me in a side event battle pack sealed draft. He told me that I was a penguin soldier looping him. He had a cyber มาครับทุกท่านสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลวเนสนะครับมากันกับ Watchparty ครับผม Yugioh TCG Undisputed UDS Championship Day 2 Final นะครับผมวันนี้รอบ Final แล้วต่อจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานสวิตช์6รอบเนาะแล้วก็ท็อป4นะครับผมวันนี้ท็อป4ฮะท็อป4 2คู่นะครับผมแล้วก็จบกันที่ไฟนอลนะครับ2ใน3 Best of 3ท็อป4 55 นาทีรอบไฟนอล65 นาทีนะสวัสดีครับผมก็คือขยายเวลาให้นะครับสำหรับท็อป4แล้วก็ไฟนอลดีมากนะครับโอเคSo again, we also have our charity drive going on, and thank you so much. Charity drive. Just don't do that too while we're celebrating 25 years of the Yugioh card game. Be the better duelist. Soon too, but it's one of those things. Let's go ahead and go over to the stage now. Today. Goodness. Of the world. So even people. โอเคก็ท็อป4นะครับสวิตช์4รอบไปสวิตช์6รอบ12แต้มก็ชนะได้3-4ก็คือ4รอบเนาะชนะ4ขั้นต่ำสำหรับท็อป4นะครับสวัสดีครับผมบอลไฟเข้ามีโอกาสลิมิตมีครับมีโอกาสค่อนข้างสูงครับIt's going well, thank you, Bailey. I'm here with Andres Torres. First off, great shirt. Second of all, how does it feel to be top 4? This is just unreal. Great. ต่อจากเมื่อวานครับมาเลยลุยใครแชมป์ก็ดูกันเมื่อวานพี่เจสตี้เข้าพอดีตาท้ายนะครับผมสวิตช์ลาวท้ายชนะพอดีเลยรอด Gané el UDS Invitacional de Santa Cruz el 2018 en Bolivia. Jugué Pendulum Magician y sí fue เล่นเพนเมดมาก่อนเนาะ porque fue el primer evento Premier al que asistí y pude ganar ตั้งแต่ 2018 เล่นเพนเมดมาก่อนตอน 2018 สวัสดีครับผม Infernable Night เหรอครับเฉยๆครับเฉยๆสำหรับผมเป็นเด็กกลางๆฮะเล่นได้แต่ก็ไม่ได้เก่งมากนะBut when it comes to these players, okay, let's go. These people, you know what I'm saying? You can't take it. I can't take it. Now there is a lot of pressure. I mean, the nerves, they still get me every time. Round 1 of a tournament, I'm always a little nervous. You get to kind of like sink into it. But round 1 of day 2, Yugioh Neuron App ของดีที่ตอนนี้ระบบยังไม่ดีเท่าไหร่ Semi-final match here at the Undisputed Ultimate Duelist Series. Die roll coming in. That's I can't see the other one. ถอยได้3 It's an 8. I don't know who won the die roll ใครก่อน just yet. Looks like ใครก่อนมิลเลอร์แมทนะครับไฟคิงแน่นอนมิลเลอร์แมทคู่มิคันโกะเหรอครับมิคันโกะมันไม่เก่งแล้วอะคนรู้วิธีแก้ทางหมดแล้วครับเจดเริ่มก่อนยิงพอนิกนะฮะเสิร์ฟการูนิกคนรู้วิธีแก้หมดแล้วครับRight, and you're able to destroy like an Arvata or Kieran right away to get 2 fire monsters on the field without having to use your normal summon is pretty huge. It changes up the line when you get the original. Original now doesn't need to dig for the fire. ยิงคิรินจากเด็กนะครับผม So you can probably go for more of a snake eye oriented play just as your follow up. Kieran gets destroyed by the Garunix, and that's going to activate and summon back the Eponics without using a normal summon. So that's great. โอเคน้องชุบมายังไม่ได้เสิร์ชนะชุบมาแต่ไม่ได้กดเทคเสิร์ชนะครับซันไลท์วูฟnormal lock bird ว่ะเพื่อลิงค์คูริโบนะครับจะได้เก็บคิรินมือไม่ค่อยดีเนี่ยถ้ามืออย่างเงี้ยเพราะว่าการที่ไฟคิง1 ดาวลงมาแล้วไม่ได้เสิร์ชเนี่ยแปลว่าใบยิงอยู่บนมือนะ Consider that Cameron has not disrupted Jesse so far.
it kind of makes me wonder what ต้องน้องมาล็อกเบิร์ดนี่มือแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่น่าจะมีล็อกเบิร์ดอีกใบหนึ่งครับบนมือถ้าเลือกที่จะ normal หน่อยนี้ Yeah, definitely. And you're going to see a link. I thought maybe he'd be going to Heat Soul here, but without any other monsters, somebody's going to go into Princess. At least setting up Princess and Blowell is a form of disruption. But yeah, if he doesn't have anything to Veilerช็อตนี้ Ooh, Effect Veiler's huge here on the Princess. แข็งจัด Veiler ช็อตนี้เจ็บนะเจ็บเลยครับ Veiler ช็อตนี้คือเจ็บคือแรงโอเคมือเขายังมีคิรินอยู่ Bit of a tough position to be in. Fire locked. I think you can only really get the Kirin to kind of pop things off. Now Cameron going for มีคิรินยิงโทกะแล้วก็การุนิกชุบยิงก็ดีนะแล้วก็โทกะยิงได้เหลือยิง2ส่วนใบหมอบใบยิงอยู่แล้วอันเนี้ยรู้เลยเพราะตอนลงไม่ยอมเสิร์ฟตอนลง1 ดาวไม่ยอมเสิร์ฟใบหมอบคือใบยิงชัวร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับอันนี้คือดูแล้วรู้นะไม่ค่อยเห็นมาริเซ็ตเลยครับเด็กกาครับพูดตรงเด็กกาครับ Yeah, if you do get hit by a drone lockbird, at worst you just lose access to the Fire King line. But we're gonna see the Poplar being added to hand. Quarter century. เล็กลำเรื่อยๆเซฟอุกกาบาตไม่ได้ลำจบบอร์ดตัวเดียวยืนแข่งทื่อฟิวหายแพ้นะครับไม่ไหวตัวเนเกตไว้กับดักเนได้แค่เทิร์นอีกฝั่งเทิร์นตัวเองเนไม่ได้ด้วยโคตรแย่นะครับ And that is going to be Divine Temple of the Snake Eye. We've been seeing a lot more play of this card, especially at this event. I think ฟิลมาแล้ว this is a really good card. Probably ธาตุน้ำไปเล่นไอบาเลียดีกว่าไอบาเลียเก่งกว่าเยอะเลยธาตุน้ำ It just gives a lot more options. เชียร์เมนเอ็มดีตอนนี้เหรอครับไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ครับโดนลิมิตไปเยอะต้องเล่นผสมมานาโดมแต่ว่าเล่นมานาโดมเพียวเก่งกว่าครับขอบคุณครับคุณออโต้ซับสไครต์ครับผม I feel like Ham might have maxed out his deck. The Effect Veiler also. Quarter Century. Is it Quarter Century or Starlight? I think it's Quarter Century. It looks like it has the ultra rare lettering, the little gold. Yeah, that's. แต่มียิงเยอะนะยิงน่ายิงได้ประมาณ 3-4 ใบเลยนะครับใบหมอบน่าจะใบยิงชัวร์ๆไม่งั้นตอนลง1 ดาวเขาเสิร์ฟอยู่แล้ว So sometimes you get Flamebirds if you're able to worry about Nibiru, but with Princess on the field, not much of a problem. But he does have the Kirin in the hand to destroy the Princess to put it back into the graveyard. So Jesse does have some forms of interruption already available to him. Looks like Cam is going to go with Snake Eye Oak. You get Oak so you can put it in your graveyard, summon it back with the Snake Eyes Flamebirds Dragon later in your turn, and get an additional monster on the field. Yep. มือแข็งจัดเลยนะคาเมลอนมือแบบแข็งโป๊กไปเอเซลส่งโอ๊กลงงูมาปะเนี่ยงูดันโทกะฮิเมะแต่ถ้างูจะดันโทกะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเชนคิรินมามือยิงนะแต่เป็นการฟอร์สให้กดลงแฟนเบิร์ดมาก่อนคือดีครับเพราะยังไงถ้าโดนยิงช็อตนี้ตกหลุมก็ได้ชุบ2อยู่ดีไม่งั้นน่ะช็อตเนี้ยที่โหดสุดๆเลยนะคือเอางูเนี่ยเอางูแปะการูนิกในหลุมอีกฝั่งอันนี้จะเก่งมากถ้าเอางูแปะการูนิกในหลุมอีกฝั่งก็สมแล้วที่เป็นระดับท็อปเพลเยอร์ถ้าเอางูใหญ่แปะการูนิกคือชนะเลยนะเพราะว่าก๊อกในการยิงอยู่นี่หมดsome value out of it because now there's no value to be had from the Grunic here at all. แวนพิโซไม่มีของเสริมนะครับมี Exceed 4 ดาวครับ Battling Boxer เอาไว้เสิร์ฟไฟครับเสิร์ฟลาเส้นแค่นั้นเลยมีแค่นั้นครับ The graveyard does have a Ponix, I believe, and that's going to ตกหลุมชุบ2งูใหญ่ Like these mirror matches because each other's graveyard เชน2 Popular นะครับเอาเพื่อนมาแปะYou have to be very careful. That's why เข้มเกิน activating Ash Blossom because it's also a fire monster. เรียบร้อยเจสซี่เพื่อนโดนแล้วโดนแน่นอนเพื่อนรักเอาเอฟเฟกต์โอครับเมื่อลงชุบ
Now, does Jesse have? He has 2 cards in hand, so he could use the Kieran here to destroy the princess and have no as well. But it doesn't look like he's going to do it. And at any point he does. ว่าแต่ทำไมเขาถึงลงช่องนั้นเนี่ยหรือเขาจะส่งอีกเขาน่าจะเดี๋ยวโอ๊กส่งลงอีกมั้งนี่ก็ลิงก์ 1 another card bringing back the Ponix. So he can destroy 2 cards that Cam has at any point in time when he so chooses. We're gonna summon into Linkaribo using the Poplar, and we are going to perhaps use. I think this is another Link summon. This is a Link summon for 2. For 2. I was wondering if maybe Appaloosa would be on the menu. Link SP อ่ะ He does have that Kieran in อยากเช็คหลังปะ that one spell and trap card on Jesse's side of the field. ถ้าเป็นผมเล่นผมจะเช็คหลังก่อนว่ะเอาชัวร์ไม่ก็ในแม่ฟินิกใครก็ได้เช็คหลังเลย I think Cam is right now contemplating. คือเธอนี้ไม่ต้องรีบตีก็ได้ Of course, using the Linkaribo as material, that's going to. เพราะใบหลังอ่ะน่าจะใบยิงแน่ๆชัวร์ๆเลย 100% เลย However, if you can maintain control, that would be no problem, and probably just get the turn back to finish it off. So SP Lona has been linked someone onto the field using the Linkaribo. ดีครับดีเล่นนิ่งดิปลายคิงเข้ามีอะไรแก้ไหมครับชิปเตอร์อะไรพวกเนี้ยครับห้ามเล่นหลุมอย่างเงี้ยแก้ได้หมดนะครับผมคอบายมันออกได้ครับ Looks like he decides to use. Yeah, he is using the effect. มูฟหลังดีกว่าเพื่อน He's using the Hita effect. Yeah, he's using Hita. This is Hita. So we're not going to be using the SP effect here. ไม่ใช้ SP นะอันนี้เขาตัดสินใจไม่ใช้ SP ลงไปเฉยโอเคแต่นี้ดึงซันไลวูฟมาแปลว่าอยากตีครับถ้าไม่ใช้เอฟเฟกต์คืออยากตีตรงถ้าใช้เอฟเฟกต์มันตีตรงไม่ได้คิมสันดากอนไว้เล่นกับเด็กอะไรครับมานาโดมซูเปอร์วิซามูไรครับซิงคอน You can use the SP line to just get rid of the targets, and that's just going to blank out the Kieran. Kieran needs to destroy. Very smart. รวบอโพชัวร์ in first place after Swiss here at the Undisputed Ultimate Duelist Series Championship. He definitely prepared for this tournament. ต้องรวบอโพเพื่อน Jesse, you know, not opening strong. เพราะว่าก๊อกของเจสซี่เนี่ยเหลือแค่คิรินนะบนมือเลยมืออีกใบถ้ากลัวจริงๆคืออุกกาบาตทำอโพเนี่ยเซฟสุดเซฟแบบเซฟเลยนะ We've seen it happen on stream. And I like how Cam is playing here. He's basically going to one option to another, which is some of the weaknesses or some of the choke points that could happen by using the SP. เอาโทกะเหรอ Worry too much about the Kieran. If it goes in the Appaloosa, แปลว่าอยากไอ้นี่ว่ะ use the SP now as a different material. So you know, แปลว่าเขาไม่กลัว something on the ถ้าเล่น field โท that กะ applies pressure onto Jesse. Indeed, it is. So he's going to link away into the Promethean Princess with the Hita and the Snake Eye Oak. So now he can bring back a Fire Monster. ถ้าเป็นเจสซี่เล่นมันเช็คหลังก่อนแน่ใบแรกมันไม่มีทางปล่อย Are we going to see a Zelantis player? Are we pushing towards that direction? Looks like he might be. ตอนนี้ล็อกไฟต้องเรียกแต่ไฟก็น่าได้แค่เรตติ้งฟินิกซ์ไม่ก็แอมบูเวลแปลว่าอยากต่อยตายเลยนี่ว่าYeah, he's going for a very heavy damage push here. Since there is a fire monster on the other side, or rather, you're gonna have a fire monster, and your opponent's monster is gonna be summoned. There's a lantern. ใจร้อนเหมือนกันนะเนี่ย Allow for your own Promethean princess to trigger in the graveyard and summon out. ใจร้อนเอาเรื่องเลยนะ Indeed it does. So he's going. เดี๋ยวดูครับใจร้อนนอนวัดเปล่า It's gonna be co-linked to SP Little Knight. Yeah. Okay. He's using the effect. มาใจร้อนนอนวัดป้า Tough position. That face down for Jesse hasn't come into play yet. We're gonna see if there's going to be any impact coming from that card, or is it just a bluff? This is quite the tense moment. This is mere moments of closing out the game right now. I mean, Cam hasn't even used like his Fire King stuff yet. This is all just Snake Eye. Yeah. If anything goes wrong, he can fall back on his Fire King strategy. And he gives back. Remember that that's huge. He doesn't have a fire monster now. คาเมลอนเนี่ย He can't summon back. Oh, was that a misstep? Remember, Zelantis summons back to the owner's field, not your own. กูว่าแล้ว No, he forgot that was Jesse's son. กูว่าแล้วโคตรรั่ว Oh, but there is still the Flamberge in the back now, and the Divine Temple. Will Divine Temple be able to push that out? ถ้ามันไม่ดีตั้งแต่นี่แหละครับ No, I mean it's the same as ไปยึดมอนอีกฝั่งมาแล้วก็ไม่ได้เอามอนอีกฝั่งแล้วก็ไม่ได้เอามอนอีกฝั่งเอาไปลิงก์เอามอนตัวเองไปลิงก์พอกดซีแลนติสมอนมันก็คืนเจ้าของไงเพราะมันออกจากสนามไปรอบนึง Oh,
Oh no. เจริญ Slightly และทีเนี้ย different. We're not ลิง gonna ก์ be able to 3ก็ขึ้น fire ไม่ได้ monsters เพราะไม่มี because ม it's อน gonna ไฟ be เลย stuck inside the graveyard. และเรตติ้งฟินิกก็ไม่ได้ขึ้นก็คือลิงก์ฟรีอ่ะ Cam is out of this just yet. Like even though this is not going the way that he wanted สวัสดีครับคุณ it ไก so อา far, สวัสดี or ครับ way he might have planned it, เรียบร้อยคาเมลอน so เพื่อน much stuff he can do. คำนี้ He has แตก the นะ Switch in the hand. He has Fire King Island. เหมือนไปชุบมอนให้เจสซี่ฟรีอะไรไปนึง But now we're แล้ว gonna ตัวเอง enter หาย a เสีย different หาย line เยอะ where there's a chance that Cam could go into an overcommitment state. ผมก็บอกอยู่ว่าโอ้ Maybe backfire. เพื่อน But รัก we're gonna push เรียบ the ร้อย Flamers เลย into the ไม่น่าเลย graveyard. Special summon out the Diabell Star, the Black Witch. เรียบร้อย He hasn't used original. Oh yet, I no! believe. An He's still original so- can solo anyone, and this could be it. นอกจากเซ็งไอได้ไงน่าจับบ้างครับ Most of the MD Stinger cards have been used. ผมจัดเทียร์ลิสต์ไว้ ลองดูได้เลยครับ ไลฟ์ล่าสุด That card can also turn เด็กที่อยู่ on by TSTA Fire น่า King, จัด but มาเลยค there's รับ only Fire King Island. ดู Don't จาก set นั้น it ดี in กว่า that zone, Cam. Not that zone. Any other Yeah. zone. Just, I mean, I don't think โอ้ย there's คาเมลอน so เพื่อน much impermanence, but แพ้เนี่ย there's a chance. You gotta play your There's a lot columns of right. pressure. There's a lot of pressure here on the Final Four. I mean, there's only going to be one undisputed Ultimate Duel Series champion. ส่ง Okay, ฟิลล now ง we're gonna send away Oh. the field spell. หนักอะบอกเลยหนัก Paying อะ its cost. หนักมาก There's ตอน no นี้ way หนัก it's มาก impermanent at this point. That would at least. I think you would have had to just thrown it on the Snake Eye Ash Yep, at the for sure. beginning. We wouldn't have needed to see this current board, so we are going to มาเอาโพ summon นิก out มา a level 1 fire monster. ไม่เป็นไรซ่อม All ได้ the อยู่ Snake Eye stuff been used, so I guess it's just Ponix left, and Fire King Island already in the hand. You can really only get Sanctuary, really. Yeah, he's still going to probably be able to summon out his Raging Phoenix. ไม่น่าเล่นงั้นเลย Yeah, Cards with Kieran as well. As long as he knows that part, then that's a very interesting line. Zalant is not as not as much of a one-trick pony as people may have thought originally. You can defeat someone with an empty board, as you mentioned yesterday. I mean, he's already close to having enough damage because the battle phase effect of Zelantis. ตานี้เดาไปนะผมยังไม่ได้ดูนะ เจสซี่ชนะชัวร์ He has 2 co-link monsters on the field. That's 2 cards that he can destroy. He'll be able to take out the monsters on the field. ต้องบอกเลยว่า So worry about Jesse's คนละ Kieran รุ่น hand, นะ though, คนละ as รุ่น well, I think. But the SP Knight can เจสซี่ kinda แม่ง keep นิ่ง that กว่าเยอะ damage earlier. So he's gonna have to find a way to put นิ่งกว่าเยอะ enough damage นิ่งกั on น the นิ่งเลย board, sans the SP Knight attack, which I think he can. It's gonna be a bit difficult, especially when คือด้านบนเขาได้เปรียบมากนะ แต่เขา So far, probably. เขาพลาดเยอะว่ะ because the SP when you เนี่ยหลังเขายังไม่ยอมเช็คสักที หลังมันคือใบยิงนะเว้ย Cam right now probably in his mind going through the numbers. How do I keep the แบบโอกาสเป็นใบยิงมันสูงมากนะครับ เพราะว่าตอน1ดาวชุบอะมันไม่เสิร์ชไง If you use the Raging Phoenix now, it's not gonna gain as much attack points. มีซาร่าขึ้นโตไลน์ไหมไม่มีครับไม่มีครับ It's just the Ponix. ตอน1ดาวชุบมันไม่เสิร์ชก็แปลว่ามันไอใบที่จะเสิร์ชมันอยู่บนมือ Sanctuary. Okay, Sanctuary. I think we're gonna try to line it up for the Garunix now with the Fire King Island. They both drew Fire King Island in this game. A little bit funny, but Cam's hand a little stronger. แต่ถ้ามันโดนยิงที่หลังมันจะเจ็บหน้า So he's gonna destroy the Ponix. เดี๋ยวทุกคนรอดูเลย Sacred Fire King Garunix to the เดี๋ยวรอดูเลยยิงที่หลังโคตรเจ็บ If อะ it is like Nibiru plus the Kirin, then we might see a complete reversal. Yeah, it's definitely the case. But Cam just no short of อ่ะ damage. อันนี้เขาน่าจะเช็คหลัง here. แล้ว Yes, the damage เขาน่าจะยิง now. คิรินและ We เช็คหลัง have จริงแล้ว We have the reach now. เพราะถ้าไม่อันนี้ก็ไม่ได้ยิง Both แล้ว cards need to be useful for Jesse's side. Somehow, so much time has already gone by, and it's only been 2 turns. Like There's just so much to do. There's so much they're to playing do. it at a pace, but I prefer a little bit quicker of a pace. Mm-hmm. But I mean, you don't want to make a misstep, but you have to play a little bit quicker. I think this is the Zelantis thing. Read your cards. Yeah. The slight wording change really just changes. It's not just summoned back to your field. It mentions owner's field, and missing that particular keyword is how we ended up right here. Yeah, he thought that was his Sunlight Wolf. ไปเพื่อนเช็คหลังดีกว่า He might have just. I'm sure he knows. I'm sure he โอ้ knows. โหยิมเปอร์ว่ะ Land is giving back the monsters, but I think he really just forgot that it was his monster. to Yeah. begin with. ทำไมไม่มีใบยิงวะ Right? หรือมันลืมเสิร์ช Oh, that's why maybe อิมเปอร์ช็อตนี้เหรอ different color sleeves just to differentiate. But here we แปลว่า are. มือมีอยู่กับบาทถ้าอย่างนั้น We're gonna Jesse just here patiently waiting. I think you just have to wait it out. At least What are we waiting on? Oh, he has the imperm. He used the imperm. there on the is an Garunix. imperm. Or he's- มือมันถือกว่าบาทคิรินแน่นอนเลย He ถ้าอย่าง didn't นั้น even value using on the original. เจสซี่เนี่ย It's so like there could have been many other opportunities to use it, but it could have blocked the original. Could have stoppedยิง the ใครแล้ว by Ash. Because now what is it doing?
เขาปล่อยอิมเปอร์รีโซฟแล้วระเบิดบอร์ดระเบิด Is he forcing it on the SP? แล้วทำไมตอนลงไม่เสิร์ชวะ ลืมเหรอวะ ไม่น่าลืมนี่หว่า เมื่อวานมันก็ใส่มันเปลี่ยนลิสต์เล็กไม่ได้นะน่าจะลืม be able to use the Nibiru if that's the card in his hand, but he's got to find some way to survive, especially when the Garunix is in the back. แต่ว่าด้านบนรู้แล้วว่าอีกฝั่งมินิไม่รู้นะ This game is incredibly interesting. So yeah, he's going to go after Fire King Island to try and take out the field. Fire King Island is going to actually ฟิลระเบิดไม่เป็นไรนะปาอุกกาบาตอยู่ดีครับ อันนี้มีอยู่แล้วเพราะไม่งั้นมันไม่อิมเปอร์ SP สุ่มๆหรอกครับอันนี้มีอยู่แล้วอุกกาบาตอ่ะอันนี้รู้ตั้งแต่เขากดอิมเปอร์แล้วแต่สงสัยอยู่ว่าทำไมตอนชุบ1 ดาวไม่เสิร์ชวะใช่ยังไม่เสิร์ชลืมกูก็ลืม This is so rough because like Cam did his play knowing that he could invest. He was trying. I mean, I see where he was going with it. He wanted to have a game shot to force out the Nibiru, and then โอ้ยจั่วได้1 for 1อันนี้จั่วได้นะ This gives the entire engine that misstep from Cam is now อันนี้จั่วได้นะ1 for 1 this game. Oh no! Just because that's the worst part is when you make the mistake. There's only one thing that can change. เพราะว่ามือถือคิรินครับที่เก็บไปเทิร์นนี้แล้วอันนี้เข้าเทิร์นมาจั่วได้พอดี Does Cam have a disruption from the hand to stop that Snake Eye Ash? Because now the เรียบร้อยเพื่อน the Garunix back into the graveyard, putting that engine back online. แตกแล้วเนี่ย Oh boy, what a reversal! แต่คาเมลอนมันเล่นไม่ระวังจริงครับมันต้องเช็คหลังก่อนเว้ยที่จริงอะมันต้องที่มันควรไนท์แมร์ฟินิกหลังก่อนเลยใบแรกอะแล้วมันรวบอโพได้เขาว่าไม่รวบไงใช่ไหมมันต้องเช็คหลังก่อนแล้วทำอโพเมื่อกี้มันทำดีเลยเขารีบปิดไปครับเขาจะตีอย่างเดียวเลยไงเมื่อกี้ดูดิแล้วเจสซี่มันนิ่งแบบมันไม่ขยับเลยเทิร์นที่แล้วมันไม่ได้ปาคิรินมันไม่ได้กดอะไรเลยนะเขาแค่รออีกฝั่งพลาดเฉยเขาแค่รออีกฝั่งพลาดอ่ะแล้วอีกฝั่งไม่เพลเราเลยหลังก็ไม่เพลเราอุกกาบาตก็ไม่เพลเราจะตีอย่างเดียวแถมกดซีรันติดผิดอีก Kind of showing his nerves a little now. Maybe a little bit disappointed of not reading the คือเขาเรียกว่าไม่เอาสักอย่าง or forgetting that the Sunlight Wolf wasn't คนหลายทางอย่างเงี้ยนะครับผมไม่เอาสักทางก็เรียบร้อย use more or less like a backup follow up so you don't need to commit the extra อนิมาดูด We're going to the Anima coming down. Jesse known for Anima putting it into the zone. He can't equip the token. ไม่เป็นไรเพื่อนเกม2เอาใหม่พากันได้ The token. There we go. Poplar putting the Sunlight Wolf back into the spell trap zone. It stays. There's no attack gain from the token because token naturally do not have a stat line. อนิมาดูดโทเค็นพลัง0นะครับมันดูดพลังตั้งต้น Damage wise, there's 3,000 and 3,000 just from the two monsters right now, the Flamberge and the Nibiru. Getting one more card is not that difficult with this. He has the originally added off the Poplar. He's going to be able to send the Sunlight Wolf. What level Oak? Does he still have Oak in his deck? Oak คุงมาแล้ว I think he does. He didn't do anything. Yeah, he didn't touch his Snake Eye cards. Here comes Snake Eye Oak. That's going to special summon back from the graveyard. Is that he does have enough material for a second Promethean Princess, and that would be over 8,000 damage alone. โอ๊กชุบเปล่าไม่ชุบเหรอ ไม่ชุบด้วยสเปรย์เฉย That would be also another option to just put more damage out. But we're gonna go for Dark taking the Diabell Star getting another card. I mean, this is already game on board. Do you commit? Well, Jesse is not taking any chances, maximizing resources, going into battle. ไม่ชุบเพราะว่า4ซัมมอนครับเชี่ยต้องอย่างเงี้ยไม่ชุบเพราะว่า4ซัมมอนครับถ้าเล่นท่านี้แล้วมันจะตีปิดชัวร์ๆโอ้ดี all cards to make sure that it could land. That are just on such a high level is so difficult because you're used to เขานับซัมมอนไปแล้วจะไม่โดนกบ At least if he does manage to get to the all cards that are just on and devastate you, but you have to play the same cards in your deck. He does play Effect Veiler, so he's going to be able to cross that out and continue on with his plays. And he's going to get the Poplar. Poplar is going to summon off and add a spell. Normal Ash โดนเวลเลอร์อีกฝั่งคอร์สเอานะ One of the better things about Crossout is it doesn't stop your own cards from going off on the next one compared to Call by the Grave. All right, now Poplar is going to add
Is it the field spell or is it going to be the original? ไฟ King Miller ครับ ไฟ King Miller ครับผม Yeah, if you have access to a Black Witch or King Wanted, Miller usually add the field spell since Diabellstar can only set the Sinful Spoils while Poplar adds any Snake Eye Solar Trap. So the สวั original สดีครับทุกคนสวัสดีด้วยนะฮะส Sinful วัสดี Spoils ครับ has both of those theme names in that. So you kind of got a little bit of crossover there. But Divine Temple of the Snake Eyes, only a Snake Eye Spell or Trap. And he is going for that Divine Temple. We're seeing this more and more. Well, at least if he does manage to get to the Diabellstar line, you can still have access to the other card, which is a nice touch for the deck. We're going to see Oak being placed into the Spell and Trap Zone. No, there's no Triple Tactics Talent. Otherwise, I think Cam would seal the game if that was the case. But now we're going to use Snake Eye Ash's effect, putting the Oak into the graveyard, likely summoning out a Flamberge Dragon. แฟมเบิร์ดมาแล้ว So far, most of the opening players usually want to set up the Flamberge before the 5th summon, just so you're safe against Nibiru to some degree. That's what I like. I like leaving Flamberge up until I have a way to play around Nibiru. That way, if they Nibiru me, I'm at least getting those 2 monsters back, along with that token. That's 3 monsters. You're still going to find a way into Promethean Princess. You can go into like IP Masquerade or something with the token, and then link your other monster into Princess. So definitely heads up. Want to keep the Flamberge on the field as long as possible. But True Fat commentator immediately goes to the graveyard. Yep. Sometimes you don't have that luxury, especially if your opponent has something like Effect Failure to play around Nibiru. You could also take the read that since they use their effect negation on the Snake Eye Ash, a lot of the time you do that, it's like, well, this is my one thing I can do to stop it. If you have the key, IP ชุบหลุม you 2 can have the read that maybe he doesn't have Nibiru, but maybe Jesse knows that, so he's going to use his effect negation immediately to get him off of Nibiru to make him think he doesn't. เชน 1 ป๊อปลัด แปะ Who knows? เชน 1 ชุบ 2 เชน 2 ป๊อปลัด แปะ Like we talk about decks and how strong they are. โอ๊กลงชุบปังนี่ไม่รู้ช็อตนี้ก็ยังไม่เจ็บนะครับฟิลดึงขึ้นได้ The Flamberge effect summoning back the Oak and Ash, and that the Oak brought back the Poplar. ลงนี้ไม่รู้ใบฟิลจะดึงคนนี้ขึ้น into the Spell and Trap Zone. So in case that Nibiru does come down, Flamberge comes back onto the field. There's going to be follow-up every single time. โทกะฮิเมะ ones going into the Promethean Princess, Bestower of Flames. And the IP Masquerade is still on the field. We're going to special summon back the Oak onto the field through the Promethean Princess effect. And we're going to link summon อันนี้แอมบูเวลนะ for Amblo Whale. Here comes Amphibious Swarm Ship? Yep, Swarm Ship. Swarm Ship. That's the one part of the word I never say is the Swarm Ship, the middle one. บอร์ดปกติครับ Is it a boat? Is it a train? บอร์ดมาตรฐานที่เราเล่นกันเลย They can go in the water for sure. ใบหมอกก็อิมเปอร์ Amphibious vehicle. There you go. ทั่วไปไม่มีอะไรอิมเปอร์คอบายแต่คอบายไม่มีอยู่แล้วครับถ้า TCG คอบาย1อาจจะเจอยากหน่อยอิมเปอร์น่าจะเจอง่ายกว่า It's a bad start. This is a very solid. Okay, we're gonna start off in draw phase. Draw phase. มานาโดมลงทุนยาวคุ้มไหมครับไม่คุ้มเท่าไหร่ครับเด็กเทียลองเยอะครับมีสเน็กอายคุ้มสุดเลยครับลงทุนยาวไปได้ไกลครับแต่มานาโดมมันจะมีของเสริมมานะแต่ก็คือก็เหมือนเดิมครับเด็กไม่ได้เก่งกว่าเดิมก็เล่นคล้ายๆเดิมทิ้งกาลูนิกทิ้งไปเลยครับกาลูนิกมันใช้เอฟเฟกต์กาลูนได้แล้ว182ดึง3เมลเลอร์เจ็บอันนี้เจ็บมากน่าจะยากครับตานี้น่าจะต้องให้ถ้ามือเปิดเดียเบลแล้วทิ้งกาลูนิกเนี่ยเหลือนอร์มอนอีกก๊อกนึงกับบอลไฟถ้ามีโอ้โหเวทอยู่บนมือDang, so that effect Veiler just stopped him from setting a wanted? Yeah, oh no. That's not what you want to see. Alright, the plays are going to continue. We're going to get the Snake Eye Ash summoned onto the field. Now, Garunix is already in the graveyard, so that's actually pretty key. Yeah, so if there's any form of destruction, interruption here from เอเซลจะเสิร์ชครับผม ถ้าใบหมอเป็นอิมเปอร์จบเลยนะซึ่งน่าจะเป็นอิมเปอร์ Insurance policy, just in case destructions do occur. น่าจะเป็นอิมเปอร์ like an onion. Many layers. Oh, we got an infinite impermanence and a Kirin. คิรินหลบ Oh man, things are just coming up cotton right now, but he still has a board he's gonna have to deal with. But he's had an answer at every turn for all of Cam's plays. He still has IP. He has a princess in the graveyard. The Flamers are gonna summon back monsters from the field. แต่เขาไม่กล้าเอาไอ้นี่ยิงแน่นอน He opened up with Kirin, Garunix, Wanted, Effect Veiler, Original.
Pretty good. Not a bad hand. Pretty good. I think a key thing from Cam's turn takeaways, he didn't get access to that Fire King engine. So even though he has all these disruptions, he is lacking in the Garunix, the Kirin, the Arvata, a lot of those monsters that you can summon to the board to have a little bit more of interaction. He is just relying on a few things. But Appaloosa is still on the menu. เขาจะรอลิงก์เป็น SP มั้ง Princess. Everything is available. Still quite a few disruption, but most of these เขาเสิร์ช1 ดาวมาช็อตนี้คือวัดถ้าอย่างเงี้ยต้องไอ้นี่ต้อง IP แปลงร่าง SP move ออก He can't use anything, so he's going to summon the Garunix now. Since the Snake Eye Ash was destroyed. พี่แกไม่แปลงร่างทีวะ With the destruction effect coming ถ้าไม่ได้แปลงเดี๋ยว IP มันจะอ้วกกันนะเพื่อน could probably load up on maybe an Arvata, maybe summon it back later on. It's the Fire King engine is online without the island. You don't have the liability. Don't have to worry about that island destroying your field. That is right. Because if you do put the island out, you could just eat the SP banish, and then your entire field might be destroyed. So this แบบนี้คือรอแปลงตอนนี้เลยนะ Cam, no response. รอแปลงตอนคิรินตกไปแล้วเราใช้เทคนะครับเพราะ IP แปลงตัวที่ลงมาไม่โดนยิง Jesse showed us that in the last game. Patience. ยิงไว้พิคเนตเหรอแต่หลุมไม่มีนะก็คือจะโดด1 ดาวจากมือ That is wild. We're gonna see if Jesse sided in another Fire King card, depending if that Ponix is going to add. เป็นโพนิกที่เสิร์ชมานะครับจาก Snake Eye Acel. So here comes the Ponix. Jesse now with 1 card in hand, he still has the Wand draw. He's thinning his deck out of every card that he can add before he decides to capitalize on putting the Sinful Spoil back with Wanted Seeker, the Sinful Spoils to net him a draw off the top of the deck. Now, if he goes for the other card, no, he's going for Fire King Island immediately. ถ้าแปะฟิลเนี่ยน่าจะโดนละ Destroy the Kirin to add another copy of Kirin and then summon the Arvata out of the แปะฟิลถ้าเป็นผมทำ SP แล้ว Quite a few things available for Jesse. ปล่อยระเบิดเลยระเบิดมันก็ยิงได้แค่ตัวเดียวดิ Cam still has the IP Masquerena, Ambler Whale. If that puts into the graveyard, maybe even more เก็บ disruption ตัว from นึง there. And we're gonna get the draw effect from Wanted, putting back the original to the bottom. We're gonna draw a card. Right, let's see if it's going to be an impactful one at that. Checking the graveyard. Jesse knows แต่ตรงนี้ยากนะสำหรับเจสซี่แปะถ้าลิงก์ปุ๊บโทกะขึ้นแน่นอนครับลิงก์เมื่อไหร่โทกะฮิเมะขึ้นชัวร์นี่เขารออยู่แต่ถ้าแปะฟิล IP แปลงร่างเลยเหมือนกันไม่งั้นต้องกดจะเข้า Battle Phase ต้องกดจะเข้า Battle Phase บังคับให้ IP แปลงร่างก่อน You need to like just keep on going, but I know there's a lot of pressure on the line for these players right now, but like I'd say let's play a little bit faster. The pressure is you don't want to get a penalty. Penalties would be the worst because slow play penalties are usually the easiest ones to upgrade because it's you just gotta play faster. เจสซี่บอกจะเข้า Battle Phase แล้วครับ Alright, so he is going to use the IP Masquerena here and link อันนี้ก็ทำเป็น SP อยู่ดี Dragon with the IP Masquerena to go into SP Little Knight. So he'll be able to banish Move a card Kirin from the field or graveyard and summon back to level 1. ไม่ก็ Move การุนิกแต่ Move คิรินดีกว่าครับ But is that like, good see, enough? This is what I'm talking about. The time it takes to think if I want to be the extra monster zone or if I Move want to put Kirin a co-link, that's the time where you can save on your actions. We're going to use SP Little Knight back to banish the Kirin. That's a pretty smart move. Basically removing a bit of the resource coming from the Kirin. The Fire King Island is likely not going to be able to get the best destruction. ชุบโอ๊กกับใครก็ได้สุดท้ายมันจะชุบ3ดี MD Snake Eye ขัดตรงไหนดีสุดขัดได้ทุกตรงเลยครับ MD อะ Snake Eye ตอนนี้มันกากครับมันไม่มีบอลไฟครับนอร์มอนตัวแรกโดนขัดก็แพ้แล้วมือไม่มีของก๊อกครับไม่มีไฟคิงช่วยยิงไม่มีบอลไฟช่วยต่อคอมโบครับขัดตรงไหนก็ได้ครับขัดตรงไหนก็เจ็บหมดมันมีนอร์มอนก๊อกเดียวเองกับวันฟอร์วันแล้วก็เดียเบลก๊อกมันน้อยครับรอปลาแอสใส่ตัวเล็กส่งลงอ่ะจะสเปรย์งูใหญ่แค่นั้นนะครับมันลบ2ฟรีเลยส่วนมันน้ำมันตัวแรกอิมเปอร์เวลเลอร์ปลาเลยครับปลาได้ทุกตัวเลยตอนนี้สเน็กไออ่ะเด็กกากครับตอนนี้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นในเกมอ่ะเพราะว่าบอลไฟไม่เข้าครับไม่มีคนช่วยซัมมอนให้ป๊อปปูลัสไฟคิงก็ไม่อยู่โดนอิมเปอร์เวลเลอร์หลบไม่ได้
คือโดนก็โดนเลย There it is. Sometimes it gets missed. All right. All Still right. Jesse's turn. Still Jesse's turn. Like it seems like we're playing on the opponent's turn right now. I built my board. I summoned 5 times on your turn. Now with the remove Kieran, I don't know if that Arvada's gonna do anything, so we have to go into battle phase. Battle phase, we're going to have the Garunix attack into the SP Little Knight so that there won't be any additional removal. I think we're counting the number of monsters on the field just so that we can actually finish our play without losing the resources needed to get to the actual end board. Yep, Ponic's gonna take down Snake Eye Oak. Maybe she should have been in attack position, but you never know what Jesse's gonna throw out. You could take extra damage. ยากแล้วลิงก์ตัวอะไรมาโทกะยิงหมดยังไงตานี้ของก็ไม่ทัน Definitely. Now it looks like main phase. ลิงก์ตัวอะไรมาโทกะยิงหมดอยู่แล้วอนิมาจะดูด Popular We've been seeing this card coming from Jesse time and time again. Maybe it should be a mainstay. It's a decent card in the extra deck. The extra deck space is tight to get down to 15, especially if you want to look at cards like Underworld Goddess and stuff like that. I think I might, while it's a good card and comes up, there are other ways you can kind of go about playing where you don't need to rely on Relinquish. อันนี้น่าจะชาร์เมอร์อันนี้น่าจะ SP ครับ As an additional removal. If we went directly into นี่น่าจะ SP and then into SP Little Knight, that we คนบนไม่ยอมยิงดีวะ off the field. ชาร์เมอร์ไฟเหรอ There's ชาร์เมอร์ไฟไม่ค่อยดีว่ะเพราะลงมาเขาน่าจะยิงมันมีโทกะไม่ในหลุมมันต้องมีสิวะมันยังไม่ได้กดใช้เลย Use Princess? This is very dangerous. Princess can blow up the Ambler Whale and destroy Ambler will summon another card back onto the field. Especially main phase 2, you can't battle those monsters, so those monsters will likely stick. คือที่ SP มันเซฟกว่าเพราะว่ามันหลบมันลงมามันจะได้มูฟไงช็อตนี้แล้วมันจะหลบยิงได้ด้วยนะครับแต่เขาไม่ได้ทำคือแต่ทำ SP เทิร์นหน้าก็แพ้อยู่ดีต้องพูดตรงๆเพราะว่ามันเอาไม่อยู่นะแต่อันเนี้ยเขายิงอยู่แล้วโทกะเพราะถ้าลิงก์2ไงเขาก็ยิงเป้ายิงฟรีอยู่แล้วตายได้เสิร์ฟแต่มันไม่ได้ช่วยครับเพราะมันเล่นหมดแล้ว แต่ไงก็ต้องยิงครับยิงดีกว่าโดนยึดงูถ้าโดนยึดงูแพ้แน่เชลเมนต์ในมาสเตอร์เดลการรีเทิร์นมีแต่ว่าต้องเป็นปีเลยครับมันไม่ปลดออกมาหรอกครับมันมีแต่จะแบนเพิ่มครับMaybe a little scary. Like they were in main phase 2. Hita's like the only thing that can destroy. The Grunix has already been used, so you don't have to worry about it. And now Hita's going to be able to add a card from a fire monster from Jesse's deck. Yeah, everything seems to just have a follow-up. You just have to play like this, and when it comes to this particular format, is your monsters better do 2 things. They better be able to do 2 things every single time. Like Popular, that's 3 things. เสิร์ฟเธอไหมโบ Okay, it looks like, yeah, see, this is what I was worried about. If you take too long on all of your plays, you're going to end up with a slow play warning. I mean, even when you have extra time, like, you have to play at an appropriate pace. You can't think for 30 seconds to a minute every single play. It's not 30 seconds per action. It's an appropriate pace. Yes. คนบนโดนเตือนเรื่อง slow play ครับ Because the time adds up, and if you end up in game 3 in time, like, there's an advantage to certain players who use certain side deck cards. Like, even though the increments may seem like small at port, it result in, you know, the game not finishing. Yep. Like, the time on the clock isn't how much time you have to play. It's the round is over at that point. You want to finish before that clock hits 0. You don't want to make sure you're done, like, as it hits 0. You still want there to be 20 minutes. Like, you want to take a bath. Okay, so Popular. You want to go get a snack after you're done with your round. You want to play quickly, but yeah, there is a lot on the line here. Looks like Hita is going to add Snake Eyes Popular to the hand, and then Popular is going to be special summoned to the field. Just the amount of follow-up coming from these players. โลกจริงเชลเมนต์ปลดแบนกับลิมิตแบบเมื่อก่อนปลดแบนกับลิมิตแบบเมื่อก่อนนะครับต้องเทพดินอย่างละ3ครับต้องทุกอย่างฟูลครับถึงจะไหวถ้ามาอย่างละ1ก็เหมือนเดิมครับถ้ามาอย่างละ1โดนสเนกไอตบเหมือนเดิมครับต้องมาอย่างละ3
Normal ไม่งั้น Summon ของไม่ทัน Ash Blossom. Unexpected. It's ต้องทำไงก็ได้ให้โม่ He uses normal summon yet ให้เธอแรกโอกาสโม่ still 10 เยอะมากอะ has in his pocket. ต้องโม่ติด Gonna เคลเบก have อา to กิโด normal อ่ะ summon เพื่อให้เด็ก 5 อีกฝั่ง so มัน imagine he's going to ที่เทียร์เมนต์มันเก่งอะครับเพราะว่าเด็กอีกฝั่งมันโดนโม่ไปด้วยครับ So it's probably gonna be a dark on this แล้ว one. ก็เด็กมันวนของได้ The other one. แล้วเด็กมันโดนยิงแล้วไม่เป็นไร So many great options here. มันก็เลยเก่งครับ Exactly. Go for the effect to ที่จริงเทียร์เมนต์มันชนะทางอยู่แล้วครับเอาตรงพวกไฟคิงอะเทียร์เมนต์มันโดนยิงแล้วมันไม่เจ็บอยู่แล้ว And lucky for us, Promethean Princess does not require fire materials, and that's why we're going to summon the Promethean Princess. Now it's protected from your opponent's destruction effect, and we're going to special summon back Snake Eye Ash, and that's going to งูมาแล้วเพื่อน send away Snake Eye Ash and งูจริงด้วยอันนี้ Poplar as cost. And it's going to summon out like a Flamberge or an Oak. งูมาแล้วจ้า He's gonna go for Flamebird's Dragon. งูดันโทกะฮิเมะ Oh, this is an interesting position. Do you put back one of your own, or you want to push your opponents to the back? This is main phase 2 after all. Yeah, this is tough. I mean, he needs to get rid of that Divine Temple because it's, well, I guess not really, not a big deal. He needs to get the Flamebirds out of the spell and trap card zone because he doesn't want him to be able to start his turn to be able to send that to the graveyard and summon back. คือฝั่งบนน่ะมันปล่อยให้มันเล่นเยอะเกิน But he could go after IP. มันต้องยิงตั้งแต่อนิมาแล้วเอาจริงๆอะ Ambler ปล่อยขึ้นลิงก์2มัน be an option. คือปล่อยขึ้นลิงก์2มันมี2เวย์คือชาร์เมอร์ไฟกับ SP ซึ่งมันเจ็บทั้งคู่เลยนะ I mean, Ambler will, if that นี่เขาปล่อยขึ้นอันไหนมันก็ได้บวกไงเขาขึ้นชาร์เมอร์ไฟไปยิงตอนนั้นเขาก็ได้เสิร์ฟเขาขึ้น SP แล้วก็โดนมูฟฟรีแถมยิงไม่โดนอีก ตลก And we're gonna promote a link ปล่อยเล่นเยอะเกินครับบนอ่ะมันต้องรีบยิง Princess and the Flamberge Dragon. มันยิงช้า ใช้ IP ช้าด้วย คนบนอ่ะมันรอเยอะไปครับ Oh, going for Raging Phoenix. Interesting. Maybe he wants to save the Ambler to summon later on. Maybe he definitely went to battle phase. I don't think he forgot that. Yeah. Summon back 2. We got the Snake Eye Ash and the Poplar. It has been a long turn though. Going to Zelantis. คือเขาจะฆ่าโทกะฮิเมะเลยตอนนี้ Are we gonna see Zelantis effect here? อืม Now we know that the relinquished anima is also gone already. Mm-hmm. So Promethean Princess summoned to the middle. Okay, definitely not gonna be a relinquished play. So now he's gonna use Promethean Princess. Now, does Cam have Garunix in his hand? He does, right? I think so. ยิงปุ๊บโทกะขึ้นเลตติ้งฟินิกขึ้น Holding off on it? การูนิกขึ้นปะ Just- การูนิกไม่ Oh ขึ้น no, is it a Ponix? I can't tell. It looked like a. It's a Fire King. Okay, it's a Fire King. Sure, it really looks like Garunix. I don't think that's Rangbali. But there's no. Well, then again, there's still Zelantis on the field. During the battle phase, you can destroy cards on the field up to the number of co-link monsters. ต้องลิงก์2เป็น Maybe this is just to apply a bit of pressure. ยิงฟิวอะต้องเป็นไนท์แมร์ฟินิกยิง I ฟิว don't know. This game is now beyond me. โอ้ยคิดเหมือนกันเป๊ะ I play a lot of Fire King Snake Up. I guess okay, he's valuing. Oh, ต้องทิ้ง so 1 he's ยิง getting rid of ฟิว the Flamebird. I said that was one of his แล้วมันจะโคลิงก์จะได้จั่ว 1 He decided to go about it to be able to go into Nightmare โห Phoenix. เจสซี่เพื่อน Very interesting play. And it is co-link so that Nightmare Phoenix will be able to draw an additional card along รู้ the ทุกเพ way. ย์อะ ต้องทำกันแหละแล้วก็โคลิงก์จั่ว 1 That makes it harder for คือ the ทุก Flamberge, คนสังเกตว่าผมเดาเจสซี่ออกหมดเลยนะว่าเขาจะเล่นอะไรอะ Yeah, I guess แต่ผมเดาคนบน using ไม่ออก your เพราะอะไรวะ Flamebirds, เพราะคนบนมันเล่นแปลก field มาก spell still up, he will be พูด able to ตรง summon back that Amblowell. คาเมลอน So now he's making คาเมลอนวันนี้แปลก Cam จัด have to have something to ปกติ send มัน face รัด back กุมกว่า to นี้ the นะ graveyard. แต่วันนี้มันพลาด 3-4 ช็อตแล้วครับ What is Jesse แต่ gonna เจสซี่ do นี่ now ผม for- in คือ terms เจสซี่สไตล์มันคล้ายผมเลย คือมันเอาชัวร์ก่อนตลอด That's it right now. มันเล่นเอาชัวร์เล่นเช็คหลังเล่นอะไรอย่างงี้ก่อนนะ มันเอาชัวร์เอาเซฟได้ทุกอย่างอะมันไม่ค่อยรีบอะคาเมลอนวันนี้แปลกผิดฟอร์มปกติฟอร์มไม่เล่นอย่างงี้นะปกติแกไม่รีบขนาดนี้คาเมลอนอะปกติแกเป็นคนใจเย็นกว่านี้เยอะวันนี้เหมือนโลกนิดหน่อยโลกไป2 ช็อตโดน Oh, it เจส is ซี่ไป Ponix. I do see it now. He was moving น่าจะ himself up. กดดันครับ He could've โดน seen สโล it เพย์ as well. โดนเตือนสโลเพย์ไป2 รอบ But I guess he wants to hold it. Perhaps Okay, because he already has a Fire King Don't leave Island, Lilla. maybe use that as the option. He doesn't have any other monsters that he had to hold back. True. All right. So now Cam up, and this is his chance to get back into this game. He has to win, otherwise he will be eliminated. Yep. He's facing down SP Little Knight, 2 face down solar traps. There's a Promethean Princess in the graveyard. There's a Sacred Phoenix of Garunix, Sacred Fire King Garunix in the graveyard, and there's a Salmon Raging Phoenix in the graveyard.
And the Grunix can destroy Kieran from the deck to summon back our ฟิลจากมือ another card. So โอเค as soon as Cam summons a monster, he could be in trouble. Fire King Island has touched down onto the field. There's only one card that the island can destroy. That's going to be the Ponix, which is a pretty decent one to destroy. And that's going to add Garunix into hand. ฝั่งบนยังไม่เล่นการูนิกเลย Oh? Is ต้องการูนิกอ there ย่างเดียว no นะ better มีอยู่ choice ตัวเดี than ยว the Garunix? ไม่มีแล้วตัวอื่น We're going for Sacred Fire King Garunix. This is an interesting field ending on Jesse's side. You know, indestructible by battle. Okay. Due to the co-link with Nightmare Phoenix, that SP Little Knight. You know, normally we get rid of the SP Little Knight just by going to battle phase. You know, not the highest attack stat line through that. So you're gonna have to eat into that card or find some way to negate it ahead of time. That's โอ not เคครับ going โท to be กะยิงเลย Definitely looks like Jesse. เนี่ยมันต้องยิงเลยอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ยิมเปอร์ใบ Something like infinite permanence. Yes, he does. ยิมเปอร์ใบคือมันต้องยิงเลยครับ This is now the คาเมลอนวันนี้มันใจเย็นมันไม่ได้ใจเย็นนะเหมือนมันเหม่อมันไม่ยอมยิงนะทีตอนแรก Yep, and now ถ้าเขายิงอะ Cam's IP draws แปลงร่างไวกว่านี้ชนะเลยอะ Does he have ทำมา an โพล infinite ไม่ก็ permanence ทำมู deck to แต่แรก cross out right อันนี้ now? ปล่อยของเยอะไปนะ Does Jesse have another copy set? Should have Cam taken a page out of Jesse's book from yesterday and let his turn off with Crossout Designator on Infinite Permanence to try and block out there being two, just in case? We're going to find out if he has a second there one. is a cross out. That would be kind of funny if he did have two, because he played around two yesterday, but now he would be the one doing it. That would be hilarious, but we'll see. Does he have a chain? So cross out. Wait. Cam went first into this one. Did he keep enough imperms in the deck? I'm pretty sure he does. First card. First Caught out card. imper. First card off the top. That is the infinite impermanence. Turning off this infinite impermanence that's activated by โดน Jesse ยิง in the middle แต่ฝั่ง column. นู้นก็จะได้ยิง So อยู่ดี the Garunix is going to be ส่วนอีกฝั่งขึ้นเชน destroyed. ก่อน However, it was not negated ahead of time, so the Garunix is still going to destroy cards โอ้แต่ out of ชอบ the เด็ก deck, มากเลยนะ and that's likely going เด็ก to แม่งวิงวับดีจริงๆเลย and therefore pushing the เล่นแล้วรวย here. หมดนี่ก็ Now we did have to destroy the Nightmare Phoenix. Now the SP 2-3 หมื่นนะครับ and เด็ก the เด็กหนึ่งของฝั่งบ้านเขาก็ 2-3 หมื่นนะ battle. However, บอลไฟล์3 ใบก็ 12,000 แล้ว activation going on, so 2-3 หมื่น there might be โคตรดี a point where the SP Little Knight can chain on เกินด้วย top just to get Jesse a ซื้อ little iPhone ได้ bit เครื่อง ahead เนี่ย and เด็กเนี่ย remove some of Cam's resources. ซื้อ iPhone 15 Pro Max ได้ Yeah, this is a tough spot for Cam. I mean, Jesse's now, I think, ซื้อ iPhone 15 Pro Max ได้ right? Like, he's going to go into Garunix, going to be able to destroy the Fire รวย King ดิ Island. Things are not looking too hot for Cameron. I mean, ไฟ I ล์ can't King tell SD who's doing what because เฮ้ย we've been ไม่นับ staring ไฟล์ at King ดิ graveyards for a very long time. Like, ไฟล์ King ทุกที่มันก็เป็น SD ครับ this is wild to me. Like, come on. Like, let's go, guys. Y'all are in the นับ Undisputed Extra Deck นับอย่างอื่นเลย Ultimate Series ไฟล์ game. King มันไม่แพงอยู่แล้ว We're 45 Snake Eye หนุนที่ minutes แพง into this game, นะครับผม and it's been 5 turns. เด็กพิธีกรรมใหม่มาช่วงไหนครับ โอ้อีกนานฮะ มาซะดูครึ่ง You ปี know, ครับ it's the deck that does 13 things. โอ้ย SP หลบ Now, หม it ด looks like Ponix is going to come out for Cam. หลังไม่ไร from อ่ะ Kieran. It's going to เป็น take เวท out นะ the โอ other. เคเวทสเปน Still in Trap Card Zone was the original Sinful Spoils. Do we have a wanted in Oh, did he draw? No, how did he get that? Did he have a draw after he put it back from the wanted? Or was that the other game? No, Yeah, that was the other that was game. the other game. That That was was the game other one. That was game. game one. Okay. เพื่อนแล้วการูนิกเราอ่ะ He's going to Jesse get เพื่อน access to the Fire การูนิกเราไปไหนแล้ววะ King. This is Cam's ไม่โบ moment. He found a way to do this. การูนิกเราเหรอวะ So the cards have been protected. SP Little Knight activated, banish both of the Promethean Princess and the SP. การูนิก Have a bit of an open รอ here. SP มุ้งเต็งหลบ Cam did commit a เราไม่อยาก lot โด of น his ยิง cards already, but if there's any card that can take it from anyone, it has to be the original. The card that can solo. ใส่เฟรมเวท โอ้ That's why he SP'd his own monsters off the board, so he'd be able to use the Delta he sighted in. I was wondering why he did that SP Little Knight play. ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงใช้ SP มุ้งเต็งออก เพราะว่าปกติน่าจะอยากเหลือมอนไว้โดนยิงการูนิกจะได้ขึ้นเขาจะเปิดช่องให้ใส่เฟรมเวทนะ Blocking and safekeeping Jesse's life points. But ดี the monsters were spell summoned to the field, so now he's going to use Promethean Princess to destroy the Ponix and the Delta to bring แต่มัน out ไหล the ได้อยู่ดี Princess. He has Garunix มันมี in โท his กะอีก graveyard, โอ้ I believe. ยเฮีย And ตาย not ยากตาย only เย็นเหลย that, เกิน there's probably the Flamberge that is the Flamberge still in the แต่ดี graveyard ครับ at the moment? แฟลมเบิร์ดโดน SP มูฟไปเทิร์นที่แล้ว Yeah, got banished. แต่ว่าชุบมาใหม่ ชุบโอ๊ก The other The side's bandit's banished. off the side of the left. So since that is the only one, they're gonna go for the Snake Eye Shoot Oak. oak, He's gonna oak, be shoot. able to push another monster onto the field, but this is gonna be very difficult without Flamberge. อาจ not จะมัน being เม able to ตา push ดิน away เทีย cards. เมตาน้ำไฟคิง เม And ตา also, ไฟ like, so- เมตาลม 3,000 โอ้ damage that you're gonna อย่า be เลยเดี๋ยวนก missing มา from the deck. อย่าเลยเมตา I ลม think he's going to be able to do it. I think Cam's going to be able to take this game here. No, as long as we don't see him fumble แข่งโป๊ก off เลย with the wrong Zelantis. Okay, now we get the ไม่ไหว Power วะถ้าเป็น Summon. ไซเฟรมไม่ไหววะ
คือ added from the ash คือเมื่อกี้ปล่อยมาทีคือโทกะขึ้น I thought that they committed quite ข a อง bit ขึ้น on มา their เลย extra deck but apparently the extra deck is still quite loaded It feels like it should be emptied by this time. yeah the game's been stretching out for this long already Yeah, we are 45 minutes plus a 3-minute extension, so 48 minutes into this round in game number 2. แข่งโป๊ครับ Game number 1. Promethean Princess ไม่น่ารอดอ่ะเจฟเพื่อน leaving ไป the ดีกว่า field not leaving the field I feel like the both players just committed so many resources already เฮ้ยอย่านะอย่าลิงก์อโพนะ อย่านะคาเมลอนเพื่อน ลิงก์ตัวอื่นเอาธาตุไฟมาเอาธาตุไฟลงมาลิงก์อโพเดี๋ยวโดนจัดต่อย ทำเมื่อไฟมา Yeah, that's huge. I mean, ไม่คุ้มว่ะเจฟ pretty sure he's gonna be able to put enough damage. I mean, เราต้อง I think 'cause เราต้องเหมือนเดิมเรา running, คุ้มอยู่แล้ว he วะ might be taking his time a little bit to just การู make นิก sure เรา he เหมือนเดิมนะ doesn't คุ้มอยู่ make แล้ว any mistakes. He doesn't การูนิก wanna ยิง use the ตูดเด็ก Cena อะ to get a fire monster and give it back to his opponent and not have any other fire monster, so he's going to have to watch it. Oh no, he was thinking about Poplar. If he wanted to put in the spell or trap card into the zone. spell and trap zone what is in Jesse's oh I like how he stopped at the big one. He's like, oh, this is a big fire monster. หรือว่าเขาเล่นไปแล้วนี่หว่า like การูนิก Cypher Drop has เจต zero แต่มันไม่ยอม defense ใช้ points. Like, a little sneeze ใน will หลุม push มี him อยู่ into the นี่ไงมี graveyard อยู่มีอยู่ Yeah, I think he can เทียบ just เลย grab Flamebirch here. is he going But for that's a little dangerous. Yeah, โดน I've got ละ Raging Phoenix. Raging โดน Phoenix ละ is huge อย่านะ I mean it's 28 by base Jesse at 8,000 life points. We can do a little bit of life point calculation based on what points. Oh, we're going for the Flamberge, we're going for the push, and then going for the big damage. โอ้ย It's a bit dangerous. If you take it at the wrong time, put it in the graveyard. all คา of เม a ลอน sudden, your เดี๋ยว opponent's มึงโดน going ดีคิวนะ again. Yeah. ลีลาเพื่อน He needs to be careful. I mean, I know that there's a So lot on the tempting. line, but It's so tempting. บวก to เลข take ดี this. บวกเลขดี And he takes it. ดันไปก่อนดัน It's ไปก่อน been ดัน decided. ไปก่อน It's locked in. We have the Flamberge I can summon from Jesse's graveyard. บวกเลขดีบวกเลขดี Oh, we're going to push. Or เมตานี้หาสามอะไรติดเด็กดีครับเวลเลอร์อิมเปอร์เก่งครับ There's a Celine in his deck. เมตานี้ใบใบ There เก่ง is no access code. แล้วก็ล็อกเบิร์ดครับผมแต่ล็อกเบิร์ดแก้เซ็งไอไม่อยู่ครับต้องเวลเลอร์อิมเปอร์ครับแล้วก็อุกกาบาต Okay. yeah, I mean, you got to be careful. You got to keep. Yeah, you gotta keep going. going. You got to keep I going. believe there was one slow play Yes, warning issued yes. already, so Cam, you gotta keep going here. เฮ้ย You don't want your tournament to กูว่า end เดี๋ยวมัน with โด a น penalty. DQ แน่เลย You เนี่ย have to play มันโดนสโลเพย์เตือนไป2 รอบไปนะคาเมลอน He does have to win this turn. Are we Otherwise, ไวหน่อยเพื่อนไวหน่อย Lean to bring back เนี่ยคนเดียวแม่งเล่นนาน There's probably more than enough spell cards in the graveyard for both graveyards. Yeah, enough green. เซรีนเปล่าเซรีน exec code ไปลุยเพื่อนลุย 3 เม็ด 3 เม็ดชุบเลยเขารู้เรื่องชุบเลย might be an option. ไหนว่าสเปลคัตเตอร์เวลเลอร์เราไปชุบ Oh, ไป there is an effect ชุบ veiler. ชุบ yeah, like see, taking this long, there's plenty of spellcasters. You got to play with a purpose. I can tell these judges are just like looking at him like, oh man, Cam, I don't want it to be like this. You're so close to winning this game and going to a game number 3. They're really cutting close into time. ไม่มี access code นะเขาไม่ได้ No, เล่น he does เล่น not. We just saw his extra deck right now. Access code target would have just That's what I'm finished. trying to Access figure code out. ไปไหนอะ 3 plus 3,000, ไม่มี like, were there เอามาขึ้น access อโพยเฉยเหรอ code? I love it, especially because I use it with เฮ้ย Celine in the similar เอาดีเพื่อนเอาดี scenario. Yeah, You've seen ระวัง this มั่วนะ time and time again. Is ระวัง there a มั่ว way to ระวัง get a มั่ว destruction-based effect? Access Maybe ไม่อยู่ to get some Fire King cards เอา out. ดีลิงก์ 1ไป linking your link 1 into เอาดี a เพื่อน link เอา for ดี Rebo. เอ็กต้ามัน Yeah, you get a เหมือน little คนพิ bit การ of เลยว่ะไอ้เหี้ย damage. Like you just gotta be careful, yeah, because the judges are right there. Like even if it's not intentional, like Oh no. now, yeah, just because it doesn't mean it has to be upgraded right away, but it could add 3 more minutes to the clock. But it looks like they are going to just go talk about it. But yeah, you have to play at an appropriate pace, even though there's a lot on the line. Like this is an important tournament. เรียบร้อย In the round, but คาเมลอนเพื่อน go into game 3 in time. Like Yeah. you just especially when you started with กูว่าโดน DQ ตรงนี้ 65 minutes. จัดลุกละ Sure which one that was gonna be จัดเรียกแล้วสตาฟเรียกแล้วดูครับ But it's 55 ดูจากกล้องซ้ายบนฮะสตาฟเรียกแล้วครับ and then you get an additional สตาฟ 10 เรียกแล้วฮะ and you make it to the finals. เฮดจัดบอกเฮ้ย Have มานี่ดิ a semi-finals match after this one. เฮดจัดบอกมานี่ดิ This is right now. ไอ้นี่เล่นนานเกินว่ะเอาแม่งหน่อยว่ะ Has it just been paused right now? เอาแม่งหน่อยเว้ย Yeah, I mean, they don't have Inferno to upgrade Night it. อยู่ที่ไหนครับ Maybe ต้องบอก it's only the B-boy second ครับ one, and it's just kind of happening here because it is top 4. เฮ้ยเวลาหยุด They could just add 3 more มันเล่น minutes ช้า to the ไป clock. ครับ It's up to the head judge to พี่แกเป็นคนละเอียดแต่ผมเข้าใจนะคาเมลอนเป็นคนละเอียดอะแต่วันนี้มันหลุดไงมันหลุดเยอะมันเล่นช้า I don't think it's intentional. I do think there's especially looking at ดูเจสซี่กูไม่ทำอะไรเลยอะนั่งเท้าคางรออย่างเดียวรอเปล่ากระบาดคม
arguably too quickly for himself maybe โดน number one, and then kind of เอาแล้ว rushing เฮ to ดจัด find ล it งแล้ว quickly, and then having that in mind เฮด kind จัด of ลง makes แล้ว where he wants to be really careful for the rest of things, so that kind of thing เรีย happens. บร้อยค But รั I บ think you have to keep it in คา mind. เมรอนบอกผมก็จะเรียกอย่างนั้น access So ดูเอ็กต้าตัวเองไอ้เหี้ย access หาย Don't want to see the end of this. access code ไม่อยู่ that's just an awful way to end. เอามาเรียก IP อย่างเดียวเอามาเรียก IP อย่างเดียวไอ้ access code ไม่อยู่ We're trying to calculate จะ for รู้ game อ่ะ here, like the board He state has here. it. Access code He's so close to it. อ้าว Like what does he have access to in his extra deck that can maybe push for that additional damage with the link able to คือถ้าทำ access code ชนะเลยไง Oh อ้าวเรียบร้อยครับ It is going to end with an upgrade on the penalty. This is like I'm not. เรียบร้อย DQ ครับ He plays faster, like แพ้ครับ he's playing too slow on purpose. But แพ้ครับ โดนสโลเพย์2 ตาแพ้เลย If that had happened, แล้วเราเอาไงต่อวะ time, and แพ้เลยเหรอ yeah, you just have to go. And โอ้เรียบ it's ร้อยครับ unfortunate, and we don't want it to โดน end เตือนเรื่อง like สโล that. เพย์หลายครั้งครับ แพ้เลยครับ Really think about if you didn't think พี่คาเมรอนนี่ this duel ไม่น่าเลย definitely needs no introduction. เฮ้ย One of the only players to be able เฮี to ย watch Jesse with the amount of accomplishments that ใครวะเนี่ยเมื่อวานไม่เห็นนะคนนี้ 5 YCS titles I อัง believe. เดร Oh yeah, accomplished Andres? for sure, and maybe ใครวะ we might get one of those matchups, but that's ลืม not ใส่หรือโดนมุก this set of ไม่ครับ moves. เขาน่าจะไม่ได้ตั้งใจใส่อยู่แล้ว One of our น่าจะเอาเซรีนมาเรียกอื่น finals. เอาเซรีนมาเรียกอโพ Cashier player early. Champions, both of these duels representing เอ้ยพี่จวน America here. One from Ecuador, his favorite เฮียพี่จวนใส่เสื้อโคตรเบียวอ่ะ win เฮ้ย with this Cosmo strategy all the way back then. เสื้ออย่างเบียวอ่ะ Still strong to this day, 7 years เฮีย later. ดวงตาพันปี Oh, it's been so much time, and it's really cool to Yeah, see Muto all these Yuki big ว่ะ Cosmo fans in พี่จวน attendance. ที่ He's not playing Cosmo today. He's using that signature พี่จวน final เบียว step. จัด You know, it's a ทำดีครับ powerful ทำดี field ครับ still. Oh yeah. พี่จวนเมื่อวานเล่นสเน็กอายแต่คนขวาไม่รู้ครับไม่ยังไม่ได้เจอเมื่อวานไม่เห็น Judges are taking the stage again. เมื่อวานยังไม่เห็น This is an incredible chance of ท็อป4คู่หนึงนะ ไปพี่ไปลุย Focus a little bit. so many เจ็ Change ดโด challenges necessary. จัดไปครับ times. เฮ้ย Wizard, เอาดี draw face, ไปก่อน Oh, it looks like Juan gets to take the lead. พี่จวนเหรอ log to a bonfire. เรียบร้อยใบละ Strong 4,000 start. We get to lead with bonfire here. โดนครับใบละ 4,000 Definitely helps that he doesn't have to just stare down all the brand ใบละ plays. 4,000 มาแล้ว These เว้ย strategies, He can actually get started, and knowing that there's Normal beast deals in the deck summons list, it's not going to help that much. And there's probably only fires in the graveyard until we're further in ใบ the ละ combo. 4,000 มาแล้วเว้ย I know Juan last night, once he got his deck list, he studied ไปพี่ลุย Andres' list. นี่ Know exactly what he can do. คาเมรอนดู And he เวลา can ลำแบบนี้ play around as far as turn one ไม่ต้อง goes. ลีลาดูครับ Lockbird on Andres' main deck. พี่จวนบอกเดี๋ยวลำให้ดู ใช้เวลาแป๊บเดียว กูท่องมาจากบ้าน Monster interruptions from the hand to even worry about. It's mostly those powerful ลำมาไม่รู้ร้อยกว่าตา the triple tactics thrust, triple tactics tounce, super polymerization. So he's just trying to make the board as resistant as possible while still focusing on getting those interruptions to negate Andres' monster effects. เอาฟิวะเฮียฟิวะ It's going to be เอา really เวทเหรอ interesting going into the next เอาเวทก็เวท game because we do ตาม know ใจ those deck lists. Thinking about the brand เอาเวทเพราะมี strategy ฟิล is just แล้ว so spell dependent. So if we see those anti-spell fragrances come out, it ไป might เลย be ครับ very difficult. But looks like we're going to go ahead ไปเลยครับ and send โอ๊ our คครับ monsters to the graveyard to grab. Yep, there is มาครับ Oak is able to summon back the snake หนึ่ง eye ชุบ the poplar is going to be able to สอง put ดึง himself เอาไป back in the spell and trap zone. ไปลุย งูครับงูมาครับ Pretty standard for pure snake eye พี here. จีบล็อกเท่าไหร่ครับทำไมการแพงจังบ้านเขาค่าของชีพสูง Another snake eye monster from the deck. การ์ด Like สวย it's ครับ going to be that Flameburst Dragon. ดูการ์ดดิวิ่งวับแสบตูดอะ Certainly need to see the monsters again over and over again, but nuancedly different plays here from a Fire King strategy, right? Just trying to figure out how to get into the duel. พี่ยังเดย์เล่นอะไรวะ Think here, เมื่อวานไม่เห็น not sure what the next play is. Obviously, you want to keep up a reasonable pace of play. Yeah, so normally you would have this play streamlined. You know exactly where you're going. But typically, the Snake Eye field has a lot of interruptions that are just monster removal, ลุย which พี่ is ยังเดย์พี่ not good against branded, right? And this is where you're going to start เสร็จ seeing พี่จวนหมด those อะ adaptations พี่ come จวน into พี่ play. จวนเอาหมดอะพี่จวนเริ่มก่อน Certainly พี่จวน many ชนะ of อยู่ those แล้ว branded พี่จวนบอก monsters don't even stay on the field that long, usually being shuffled off to be fused for something else. So you really are going to have to just do something different. พี่จวนบอกกูเริ่มก่อนกูชนะแล้วเว้ย Bring out the poplar back to the field. Yep, the Flamebird is going to be able to summon back the Oak as well as the Poplar. ไปครับโทกะ And ไป now he's ไปยังพี่ debating what to go into. ลิงก์หนึ่งก่อนลิงก์หนึ่งก่อนเอาลิงโบก่อนลิงโบก่อนตามสูตรเราตามสูตร He still has the spell Limbo at on. Poplar. I missed if it was original or if it was tempo. สูตรเราลิงโบก่อนลิงโบก่อน Used it by now. ไปแล้วค่อยไป Believe it was the original Sinful Spoils, but looks like we're linking วัน up นี้ two นกไปหมดเลยยัง monsters ไปหมดแล้วครับ to make โดนตบล่วงหมดแล้ว Monster ครับ of the Hour, the Promethean Princess Bestower of Flames. โดนเละเป็นขี้ครับเมื่อวาน And the prince is going to bring back that Flamebird dragon, and now Flamebird is going to be putting back that IP Masquerena to be summoned on the following turn.
Did I catch that right? Was that a Starlight Rare? What and a Quarter Century Secret Rare version of that amazing original Sinful Spoil Snake. ไม่ได้เล่นฝ่ายคิงนี่คน Everything เนี้ย has been quarter century just to match. อ๋ออยากชอบซิงโค Just to keep the flow. Oh, that's right. They do Shop have those Synchro, now, which is so okay. neat to see. These are duelists that have obviously been เชี่ย prepared. จวนบิกกับพี่ไม่เนี้ย Alright, so ไม่เป็นไร now finally got บาลอน access ข้าม to เทิร์นก็เก่งครับ Jet Synchron เก่ง here. เก่งเก่ง A เก่ง little late in the game, but ฟอร์มูล่าไป you know อันนี้เหมือนมาสเตอร์ดูเอลเป๊ะ It does help when you จวนหนึ่ง absolutely know that there's no Nibiru ชอบ coming, ซิง right? โค You look ก็ to ไม่ the บอก sky and there is no comet coming your way. ขอบคุณครับคุณอาหลิมสวัสดีครับ like 2018 ชอบซิงโค all ก็ over ไม่ again. บอก The good old days before counting to 5 summons. I wouldn't consider 2018 the best years of Yu-Gi-Oh, but หัวใจรัก Take a Can look at Synchro. Jet Synchron, though, of course, a powerful monster because of its stat line, right? It's แต่เข้าใจนะ a พี่เขาเล่นเพียว monster, นะครับ it's เขาไม่ได้เล่น level ผสม one, it does ไม่ have นี่ the ability to come back from the แต่บ้านเรา grave. ไม่เล่นหรอกซิงโคอ่ะ Great บ้านเรามี recursive แม็กซี่ครับ oh, this is very surprising. บ้านเขาเล่นเพราะว่า I ที่เหลือเยอะ wonder if they drew the wanted right now off of the Jet Synchron because usually the Diabellstar would have come down a long time ago to set up the Borrowed Savage Dragon a lot earlier, but now you still have access to it. The Jet Synchron will still be able to summon itself back from the graveyard, but this is going to be a little bit more costly. He's going to have to give up ขอบคุณ 2 ครับ cards คุณ in โซนิ hand เฮ here. ดฮอก Well, at least you get 1 back from the wanted, being able to put back the original. เด็กอื่นนอกจาก Snake Eye ไฟคิง resource management based decks. ไม่น่าครับ I think this might be the first ท็อป time 4 we've ก็ seen Snake these Eye 3 both คนแล้ว the อะ Formula Synchron and the IP Master เพียว1 ไฟคิง a lot 2 of flexibility in 2 different directions. ที่เห็นตอนนี้นะครับเหลือไอ้คนล่างอ่ะพี่ยังเดย์เล่นอะไร If it ever came up, you were able to use รอ it พี่เขาอยู่ to block a dark going after, but I don't think Anders is going to be link summoning anytime soon. Probably not. Fusion จัว services in the bestial branded พี่จวนบอกโดนกูหมดเดี๋ยวแปลงร่างบาลอนโชว์โดนหมด Effect Jet. Jet is Okay, going ครับ to give up the Nibiru, known โห as โคตรแข็งอ่ะ weaker มี card ซาเวดด้วยเนี่ย this ดูดิ matchup. Absolutely. ซาเวดบาลอนเทิร์นหน้า แข็งโป๊ก โดนซาเวดอีก นี่ไง เยี่ยหัวใจนักเลือดซิงโค Effect Savage. There is the Savage as well, going to be able to put back that Link Rebo. บอร์ดใหญ่แล้วครับ just เรียบ some ร้อย material here. The one interruption is probably going to be พี่ยังเดย์ไหววะ good พี่ enough here. ไม่น่าไหววะ เกมแรกเข้าไปไม่เป็นไรเราเล่นเกม2เว้ยเฮ้ยเฮียซูเปอร์ฟิวชั่นเฮียอะไรอะ Maybe that's the end for Brandon, but let's see. Lots of spell cards. Andres has แม่งมี some Super power Fusion ด้วย from just the 2 cards I saw alone. It's a triple tactics thrust as well as a super polymerization drawn for turn. Certainly will get it done here, but Andre's thinking about what he might want to do after Juan passes priority there. Do you think there? Okay, we can เล่น actually ซู take a ฟิล look ด้วย here at what super polymerization มันเล่นอะไรวะ targets Bandit would be applicable to this scenario. เฮียเจ้าชายอัลบาสครับไม่งมีซูฟิลแล้วเดี๋ยวเจอเจ้าชายอัลบาส We have your typical Mud Dragon. We have your Drago. เชี่ยเจ้าชายอัลบาสของจริงมา No Garura. นอร์มอนคาดิเซียพี่จวนบอกอ่านเลยเฮียอะไรเด็กเฮียอะไรอะ Right now we're taking a look at, I believe that's. You have no. พี่จวนบอกโอ้โหไม่ได้เจอนานแล้วเด็กนี้ Yep, it looks like we're not นาน going ละ to see พี่ไม่ได้เจอแม่งนานละ or draw phase super polymerization, so we're going to have to play into the field a little bit here. โหแต่นอร์มอนคาดิเซียไม่ค่อยเก่งนะเอาจริงมันต้อง deployment สิวะ But waiting to see if that effect will be activated, so he may negate the Burl Savage Dragon. พี่อังเดย์บอกทำไมมันไม่ขยับสักทีวะไอ้ที่ไอพีเนี่ย โอ้ย Go ซู ahead ฟิล and เลยเหรอ use super polymerization, which makesเฮ้ย it easier. You're able to fuse with the Cartesia and โอ้ the Dark พี่ Monster, go straight into Grand Guignol. กังกูโนว่ะ Just shows you how powerful. ไม่จวดนะอย่างงี้ไม่จวดนะ It's not a new Ubel deck, right? You don't need to search it if you could just draw it off the top. ไม่จวดนะเฮ้ยมันโอ้โหมันยังเหลือเยอะไง มันยังไม่ได้แปลงร่างเลยเนี่ยบาลอนเนี่ยแล้วก็ไอพีขึ้นมาไอ้นี่ชุบ3เนี่ยเป็นอโพเนี่ยยังไม่ได้ทำเลยไง Light or dark level 6 monster from deck. เสียซูฟิลแล้วครับ Certainly, there's plenty of level 6 dark เชีย monsters. ร์เจ้าชายอัลบาสกูล่วงแล้วกูดูทรงครับ เรียบร้อยพี่จวนบอกชิวๆเว้ยมาเวนี้ชิวๆเว้ย Taking a moment to think, they're obviously Imper เหรอ polymerization a historically powerful เฮ้ย card, ดุ but ไป now that it's done its job, we're going to turn our attention มันก็คือ to Imper แหละครับ now for Chalice Blue น่ะ Chalice showing up again. เฮ้ยใครปิดไฟกล้องเจ้าชายอัลบาสกู Limit Andres' resources. There's already 3 cards used in this instance. Only 3 cards left in Andres' เลดเดมอนเก่งไหมครับไม่เก่งครับ And เด็ก you do เด็ก have เด็ก access อนิเมะครับ to summon out that IP Masquerena with เด็ก the อนิเมะครับ effect ผม of the Flame Bridge now, as well as chaining the Formula Synchron to make a เรียบร้อย turn. Certainly, เรียบร้อยบาลอนมาแล้วรอบนี้บาลอนมาจริง make sure you can negate those spell cards. Obviously, บาลอนมาจริงครับ powerful too later if you're able to destroy บาลอน some บวก too, ชุบ but 3 There they go. Going to Formula Synchron.
คือมันยากไงถ้าซูฟิล IP กับบาลซาเวดอะแรงเลยคือเกมเปลี่ยนเลยครับแต่ว่ามันทำไม่ได้ไม่งั้นซาเวดมันจะเนเกตก่อนมันก็เลยต้องรีบรวบเลยชีวิตเศร้า1 เสิร์ช 2 ชุบนี่พี่จวนบอกโดนกูหมดนะอย่างเงี้ยเกม 1ของเราเฮ้ยใครมันปิดไฟกล้องพี่อังเดวะเนี่ยแกล้งเจ้าชายบัสกูทำไมวะHe needs to hold the Baron for potentially the Brand Fusion, or maybe he knows to just hold it specifically for a Talon's card, and then he can ทีมงานดีๆครับดีๆครับ along with those 3 materials that he put on the field to make an Appaloosa with 4 interrupts. I feel like that's probably the play line. Obviously, ที่ยังเดบอกหนักเลยอย่างนี้โหแม่งเรียกมาสแปมมา4 ตัวแถมมีบาลอนเนเกตด้วยครับไปเพื่อนแบนเน็ตฟิวชั่นเว้ยmaybe even get rid of it too. So yes, I do think that the Appaloosa is probably one of the strongest cards here. And there we see the triple tactics thrust. It's time to go into the deck and maybe grab a powerful card. I think you always let thrust go and you try to stop the card that he gets with it because you know he's not going to be adding a dark ruler no more. No, absolutely. It's one of those things where thrust you can kind of like spot out. Okay. ใบนี้แรงมากเราไม่รู้ไงอีกฝั่งใส่การ์ดอะไรบ้างถ้ามันหยิบดาร์ครูเลอร์มาเดี๋ยวชิปหายกันหมดแต่มันเล่น60 ใบก็มีสิทธิ์เป็นไม่ได้นะของมันเยอะเดี๋ยวกลัวมันหยิบตัดหญ้าดิมีตัดหญ้าวะที่ตีแบร์ไปแล้วตายแอดเหรอโอ้โหเชี่ยไปแล้วว่ะทีนี้งานเข้าเลยไม่รอดว่ะอย่างงี้ถ้ามีแอดด้วยไม่รอดในเกตครับบาลอนจบพี่อังเดบอกเฮียอะไรของแม่งวะจะเข้าแบทเทิลไปต้องทำอโพ4 เม็ดนะถ้าทำ SP เนี่ยเดี๋ยวมันจะแปลงร่างหลบเขาทำ SP ว่ะทำ SP ว่ะเขาจะแปลงร่างหลบนะอ๋อแต่มันโดนอิมเปอร์นี่ว่ะโดนยังไงก็แตกครับใช่มันโดนอิมเปอร์อยู่ไม่ได้พี่ต้องโดนมูฟไปมอบ1เรียบร้อยเข้าเทิร์นบาลอนยิงตูดอะใบมอบอะคนแรกเลยคาริเซียไม่ได้กลับครับฟิวชั่นต้องตกหลุมโอ้ยกดเดียเบลตอนเอ็นเฟสด้วยพี่จวนเบาหน่อยพี่ที่ยังเดบอกเกม2เจอกันเกมแรกให้มันไปก่อนเดี๋ยวเกม2เราใหม่เดี๋ยวเกม2เรากดเดี๋ยวเกม2เจอแบนเด็ดฟิวชั่น3 ใบดูดิไม่จะรอดไหมแบนเด็ดฟิวชั่น3 ใบนะครับมีดากูนนะครับแบนเด็ดฟิวชั่นใบ 1โดนบาลอนแม่งกดใบ 2เอาดิโหดจัดAncient Gear ครับเมื่อก่อนเนาะน่าจะสมัยดึกดำบรรพ์น่าจะเคยเป็นดึกดำบรรพ์จัดเลยดึกดำบรรพ์ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอะน่าจะเคยเป็นอยู่เมื่อชาติที่แล้วนะครับผมเฮ้ยดูพิเคชันตอนดอเฟนนี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมิเลเจตเว้ยเดี๋ยวเจอมิเลเจตแต่เอาไม่อยู่นะครับใบเดียวไม่รอดมิเลเจตตัวเดียวเอาไม่อยู่ดิโดนไอ้เหี้ยงูดันหมดอะเดี๋ยวเจอพลังงูดันงูบอกจะกูดันเองนะครับผมงูดันโหดจ้าโหประเด็นคือมันได้แค่มิเลเจตตัวเดียวจริงๆนะเพราะว่ามันไม่มีมอนตัวอื่นเลยไม่มีมือให้ทิ้งด้วยทำรูเบเลียนไม่ได้ด้วยมันต้องเป็นอัลเบียนแล้วแปลงเป็นมิเลเจตเลยครับซึ่งมันลบเยอะมากแต่ก็ต้องทำอะไม่งั้นก็แพ้แต่อันนี้ก็แพ้แล้วนะเอาจริงมันรีตอแล้วครับที่จริงมันรีตอแหละเพราะอีกฝั่งมันถือเดียเบลนะมันโดดมาตัวเดียวบอร์ดแตกไม่ได้บอร์ดแตกมันไม่มีบอร์ดด้วยซ้ำตอนนี้
Oof. So we've got various fusion materials in the graveyard. So we have to do a little math here. He is going to bring out the Albion. I guess we'll find out that answer right now. เนี่ยถ้าตอนกดเทคนะพี่จวนมูฟคู่เนี่ยอดได้มิเรอร์เจดนะหลุมมันไม่มีตัวฟิวชั่นอยู่มีแต่อัลบาสในหลุมหลุมไม่มีพี่จวนบอกพี่เล่นมานานเลยน้องเดี๋ยวเจอเดี๋ยวพี่โชว์มันต้องไปทำเป็นตัวอื่นนะแล้วมาทำมิเรอร์เจดไม่ได้อะมือไม่มีไปเปล่าพี่มูฟป่ะมูฟจริงเรียบร้อยพี่อังเดย์บอกไม่รู้ทันต้องฟิวชั่นเป็นตัวอื่นครับเอาบาสบวกใครอะบวกมืดบวกแสงอีกตัวนึงอะบวกคาริเซียได้อะไรวะมังกรเงินเหรอควอลิติสมังกรเงินได้มังกรเงินมังกรเงินแค่นี้แหละหมดละไม่โดนเล็งเป้าAgain, it's such a cool monster, and I always loved its other effect to be able to tribute 4 monsters, 2 from the extra monster, 2 from the center. พี่จวนบอกเดี๋ยวเจอซาลอสกูเอ็กต้าเหลือเยอะใส่ทุกอย่างเดี๋ยวเจอซาลอสรวบ So it special summons a monster to your opponent's side of the field, I got a monster to your side of the field as well. That's correct. Usually you give them the one that says, hey, you don't get to play your deck the way you want. Yeah, not going to be generating a whole lot of value right now, especially with Albaz. ทำไมขอดูการ์ดทุกใบเลยครับมันไม่ใช่เมตาแบนเด็ดไง I don't think there is a single way to generate another. ดูดีแล้วครับดีกว่าไม่อ่านแล้วแพ้ดูดีแล้วครับดูดีแล้วครับดีกว่าไม่อ่านแล้วแพ้ครับดูดีกว่าดูเอาชัวร์เลย We saw certainly some great Jesse Cotton play where he was able to get it a monster right in front of that relinquished anima, but let's see if we're going back to the ocean. ลุงที่ใช้โซเดียลุงเจฟอะครับลุงเจฟไม่ได้มารายการนี้รายการนี้มันเฉพาะคนมีเข็มขัดเฉพาะแชมป์เฉพาะแชมป์เก่า Baron at some point, but I'm not sure how he's going to efficiently get back to formula. มันกดบอลไฟใบหนึ่ง Not have to summon formula again, just go with that Jesse Cotton immediately with the monsters already on the field. Now the math's certainly there. 8 plus นี่ 3,000 ตีตายคู่นะตอนนี้ Just feels bad to not get an additional draw when you can. โอ้โหนอร์มันเอเซลจะบ้าตาย Could have recycled that ball on the floor, but it just seemed like it wasn't part of his game plan. Maybe wanted to save those resources or wait to see what his options. พี่อย่างเดียวเราไม่ไปเกม2จริงเหรอวะเขาตีเราตายนะเขาแปะฟิลใบเดียวระเบิดมาเลยเนี่ยฟิลใบเดียวทุกตัวบวก1,000เนี่ยนี่มาละเฮ้ยไม่เอาเหรอพี่จวนบอกเอาอยู่แล้วแต่ฟิลปุ๊บมอนเตอร์1 ดาวเราทุกตัวเป็นธาตุไฟบวก1,100แท็กเนี่ยแม่งตีกับ 2,000 ทุกตัวจะบ้าตายตี4 ตัวก็ล่วงแล้วแถมมือมีเดเบลด้วยพักไม่มาครับรายการนี้ไม่มาครับ Opting to just go for the flame bridge again, it seems. Oh my god งูแปะงูไปละเราไปอะไรดีชาเมอร์มืดไหมเหลือวะไม่เหลือเลยถ้าแสงไม่เป็นไรเราก็ตีแม่งเลยตีแม่งเลยก็ได้ครับแม่ He just needs to get all the way there. Well, we certainly got the materials for it, that's for sure. But we've also seen that just jumping right into the monster could cost you the duel. At this stage of play, you want to be as careful as you can while still maintaining that reasonable pace. เอาลิงโบมาก่อนลิงโบมาก่อน We're going to be using Link to tribute off one of those Snake Eye Ashes on the จะ field. เอาโพ4 เม็ดเหรอพี่โหดว่ะโพ4 เม็ดจริงว่ะ Oh, I see. He wanted to make an Appaloosa, but he needed to have all different names. So that is a 3,200 3,200 ตีชนะ That's a very simple way of clearing the Sanctifier. เราไปไงต่อดีใช่ If he couldn't find the answer ยากเลยวะกดบอลไฟอยู่วะ finding game at this point, this is going to be at least 4 in a row. เอาเวทส่งงูลงนี่ And that certainly helps เนี่ยมีเดเบลอยู่ their powerful spells, but the spells งูชุบ2ตีตายแล้ว and Appaloosa is ready to say no. All right, so here's พี่อังเราไปเกม2ดีกว่าพี่ไหมตายแล้วเนี่ย sinful spoils as well as งูชุบ2ตายแล้วนะ And keep in mind, they will all be boosted. นี่มันต้องอย่างงี้รู้ว่าแพ้ไปเกม2เลยครับรู้ตัวเดี๋ยวเวลาไม่พอเกม3อะไรอย่างงี้นะนี่มันแพ้หมดแล้วเดี๋ยวเจอเจ้าชายแบนเด็ดกูเกม2เจอกันนี่
เป็นไงทำอะไรวะนะทำไมเอาบาสได้หลุมวะอ๋อกดเอาบิออนโอเคเดี๋ยวดูแบนเดตฟิวชั่น3 ใบนะเว้ยแต่โดนแอดก็แพ้ดีครับเหมือนเดิมแล้วไงคอร์สเอา3ประกาศจนแอดหน้าสั่นหมดอะคอร์สเอา3เว้ยโคตรเก่งมาแอดอะไรวะคอร์สเอา3 ใบเอาอยู่ไหมแอดเอาไม่อยู่ไหมเจอชี้ดาบ3 ใบแม่งก็ร้องไห้หมดแล้วนอร์มอนคาริเซียหรือเปล่ายังนอร์มอนกระโดดคาริเซียครับมีเอาบาสในหลุมกระโดดได้ยับกังกูโหนเฮ้ยเราเริ่มก่อนเราก็ต้องไอ้นั่นแล้ววะแบนเด็ดเริ่มก่อนAlright, that's a Brandon in high spirits. You reveal his cost, or is... It does not reveal his cost, but at resolution you are able to reveal a monster in your hand and then send a monster with the same type from your extract to the graveyard. เราก็ต้องกิมมิกป่ะวะ You can send the monster from your hand to the graveyard to ไอ้เหี้ยเริ่มก่อนโดนกิมมิกปั๊บเป็ด card that mentions Fall of Albaz. โอ้ยทิ้งเอ็ดอิมด้วยทิ้งเอ็ดอิมซะด้วยทิ้งของแรงเลย So we're going to be revealing the สบายเลยพี่แอนเดย์วะปกติใช้ลูกเต่าวางแทนจำนวนเม็ดนี่ครับใช่ครับใช่เขาจะเอาลูกเต่าวางครับแต่รายการนี้เขาไม่ให้วางเดี๋ยวจัดช่วยจำเพื่อความสวยงามของตอนถ่ายทอดสดเคลมมายังไม่นอร์มอนนะโดนแน่เฮียเกมเล่นคนเดียวแล้วเหรอวะแอดเวิร์กโอ้โหอะไรอ่ะแม่งเสิร์ชยับเลยอ่ะbeen hit with Joel and Lockbird in this position. He had a lot of cards that needed to be added from deck to hand. Norman Quemo runs the Joel and Lockbird, but just didn't seem to see it this time. His poker face is not that good. I don't think he'd be holding on to Joel and Lockbird. พี่อังเดย์บอกกูแบนเด็กคนเดียวในทัวร์นะเว้ยรอดมาถึงท็อป4ตบพวกงูกองกอยหมดแล้วนะครับ Taking a look at the guiding Quem. แบนเด็กฟิวชั่น3อ่ะเอาอะไรมาอยู่แบนเด็กฟิวชั่นใบเดียวยังเอาไม่อยู่เลยแม่ง3 ใบโคตรแข็ง the Albion as well as the Brandon High Spirits. You really want to just load up the grave with these different pieces. กังกูโนมาแล้วฮะกังกูโนมาแล้วฮะนี่โดนครับมันโม่แบนเด็กฟิวชั่นแน่นอนครับกังกูโนตัวนี้แล้วเลทิบิวชั่นเก็บพี่จวนใบตรงนี้แหละใบแม่งเลยพี่ใบเลยใบตรงนี้โคตรเจ็บไม่งั้นพี่รอปลาแอดเลยเป็นเดฟิวชั่นปลาไปอุ้ยเช่น1 ชุบ And because a monster was sent or sorry we left the extra deck Guiding Quem will be able to trigger as well in the field to special summon a monster that's either Fallen of Albaz or mentions Fallen of Albaz from the graveyard จับ Definitely a tight-knit circle in the war between Dogmatica and Fallen of Albaz. Lots of great cards that cross over between them. But we're going back in the deck, and let's see who we send. There's going to be that Bestial Serenir. This can get you access again to any card that mentions Fallen of Albaz. นี่ So you're able ตาโล to เนียโมแบนเด็กฟิวชั่นครับอันนี้ของจริงแล้วครับ or even just a อันนี้ของจริงแล้วครับ Yep, there's a Branded Fusion. พี่จวนพี่แอดเรามาตามนัดป่ะวะแอดเราไม่มาตามนัดแน่เลยวะดูทรงนี้แอดเราหายโดนแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับผมเฮียกิมมิกปั๊บเป็ดตะลงเนี่ยลงจริงนะลงจริงนะใช่ป่าวะใช่ป่าวะลงจริงนะกิมมิกปั๊บเป็ดอ่ะโอ้โหชัดแล้วแม่งง้างเลยนี่ว่าเฮียเจ้าชายเอาบัสกูทุกคนยี่น่ารังเกียจไอพวกเล่นแบนเด็ดเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเบานับซัมมอนอยู่ฮะกลัวโดนลูกกระบาดนับซัมมอนอยู่โหแม่งง้างรอเลยอ่ะดูดิเฮียพวกเล่นโอ้พวกผู้เล่นแบนเด็ดเฮ้ยแม่งน่ารังเกียจกว่ารู้นี่อีกรอเล่นนะวันนี้แต่แม่งน่ารังเกียจจริง
It เฮีย is พวก wholly เล่น possible คนเดียว this อะ duel may rest on that เรียบ gimmick ร้อย puppet nightmare in the แม่ง graveyard. กิมมิก For ปั๊บเป็ด now, ละ let's go to ไป our next fusion summon. ไปครับ Gonna มัง display กร the ขาว polymerization that we knew Anders เอา had จ้ว from the patchwork here. So still 2 unknown cards at this point in his พี่ hand. จวนบอกอะไรวะ Branded Fusion, just an incredible card, really keeping แม่งโกงนี่หว่า into the duel. It's one of those reasons why this deck is เล่น so คนเดียวเลย strong, because you're sending these monsters from the deck to the graveyard again. โอ้ Basically แม่งโม่กี่ having ปั๊บเป็ดรอเลย access ครับ to มันง้าง every รอเลย card in your deck effectively. เชี่ยโดนมิลเจต Alright, it looks like we're going to be using Albaz as ไม่ well as เรา Masquerade. ต้องมังกรขาวสิวะ Alright, returning our Fallen of Elbaz. MD เติมแค่เลยจิโร่ครับมีอยู่ร้านเดียวฮะของดีมีอยู่ร้านเดียวครับผมเลยจิ Think โร่ about นะ that, Albion. But looks like it's Mirror Jade. เฮ้ยยังไม่หยุดอีกเหรอ Alright, so this is It was all of us plus. ยังไม่หยุด nothing to indicate the lock so far, but of course Mirror Jade will always be able to send an Albion to the graveyard, get you access to brand. เฮียพวกผู้เล่นแบนเด็ดโอ้ Oh, that could มี just ห be ม a อด brand ด้วย red set already. พี่ปาอุก So กา if บาต you're สักลูก Vaughn ดิ and you're staring ให้ all มัน this ร้องหน่อย down on นะ the Snake Eye side, are พี่ you จวน ready พี่ to อุก jump กาบาต into ลูก the หนึง duel, or are you รู้ just เรื่อง thinking about game 3? I mean, ไม่ปาเราแพ้ว่ะ you just อั have น to นี้ have an ให้มันไป answer. If you have an answer อันนั้นสลีปหรือรายการครับนั่นทอง full return into this position, then สลีป you're ฮะ set. สลีปฮะ If you don't, Sleep. then yeah, we gotta go into game 3. What's wild about the Foolish Return is it is a Oh, quick play yeah, spell stop card, so that. if there were any shenanigans, you could activate that from your hand in response to the Sanctifier's effect. Oh, he does have call by the Stop graveyard. that. That I think will serve a similar role. พี่จวนพี่ไม่เป็นไรพี่ So Andres committing most of his cards to the board or the graveyard, only has one card left in แม่ง hand. จวดจัด The grand, like if we talk about interruptions, Ooh. here, there's actually อ quite ยู่ a พวก few. ผู้เล่นแบนเด็ด The Blazing Cartesia has a quick effect to fuse in the main phase. Mirror Jade obviously does. What Mirror Jade does, being able to send a โอ้โห monster น้องมันป๊อปปูลัด from ด้วย your extra deck- oh, sorry, ชีวิต a fusion ลำบาก from your ลำบน extra ซะด้วย deck that mentions Albaz to banish. ไม่รู้อ่ะพี่ยังเดย์บอกนี่ไง Of course, I did นี่ไง forget to mention the mistaken rest. Oh yeah, โดนละ there's 2 of those sitting in his hand. อื Such a great ม card for sure. Poor little Sanctify. เวทอะไรวะ all of his ของวิด adventures. คาร์บเหรอ Again, taking a look at the card. It's just so ทีมงานครับขึ้นด่วนครับ End of your next turn after this card resolves, neither player can add cards from their deck to their hand except by drawing them. โอเคเอฟเฟกต์คือจนจบเทิร์นนี้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งไม่สามารถเอาการ์ดใดขึ้นมือได้ยกเว้นการจั่วขึ้นมา Your Snake Eye is able to พูดง่ายๆคือห้ามเสิร์ช without having to get access to deck too much as far เฮ้ยอะไรอะ as shooting goes. But now ชุบ we have แล้ว to deal ชุบ with แล้ว We also ชุบ have แล้ว Quem. เคว้มชุบแล้ว Has left the extra deck, and that's just แม่ง really ชุบ good. แล้ว Summon a monster from your แม่งจะ graveyard รวบแล้ว Albaz, or is Fallen of Albaz. And เฮ้ย that's พี่จวนอย่าโดนมันหลอกพี่ all about, you know, some อย่า decks ขอบาง are ตรงนี้ powerful โดนมัน because หลอก they have multiple monsters on the board that can just say, no, I'm อย่า gonna อย่า figure out มันหลอก the effects. However, this is more about overwhelming อย่าพี่อย่า with unlimited resources, and then มันหลอกมันหลอก put that gimmick อย่าไปคอบายมัน nightmare across the board. มันหลอกเฉย If we're going to be using the call by the graveyard to go after likely that Fallen of Albaz that's being summoned by the Quem, ชิบหายแล้วพี่จวนกู which means we still have to โดนแม่งหลอกเด็กอะ whatever Cartesia มันหลอกเด็ก which is likely คอบายตรงนี้มันหลอกเด็กครับ the lines of Dragos Tapelia. We have the คอบายปุ๊บแม่งก็ the Grand แม่งก็กิมมิกปั๊บเป็ดเลยไง to send itself to summon another ถ้า monster. พี่คอบายเอาบาสมันอะ Tapelia is hugely เฮ้ยโดนมันหลอกเด็ก on the board because, again, เชี่ยเอ้ย something พี่จวน with meta plant counters on cards, and พี่จวนบอกเฮ้ยแปลกๆว่ะ sometimes negating the effects แปลกๆแปลก even more so when เฮ้ยอะไรอะ opponents playing synchro monsters, reducing their levels to เฮ้ยมันเชน one, อย่างนี้เลยเหรอวะ absolutely tank their access. มันโม่คอร์ส It does help one though that most โม่คอร์สแล้วมันเชนต่อเลย True, true. Get but no. you might need to get a little bit bigger than that. Imagine turning that Formula Synchron back into a level 1. โอ้โหมันเข้มด้วยดูมันดิมันเชนหนึ่งป๊อปปูลัสแปะเชนสองคนนี้โดด เชนสองเคลมชุบเชนสามคอบายเชนสี่มิลเลเจตโม่คนนี้อันนี้จะเชนห้าเลยครับ เชนห้าเลยได้ไหมครับจัดว่าไงจัดอ่านดิได้เลยไหม อันนี้โม่คอร์สก่อนเชนสี่ขึ้นเชนห้าได้เลยนี่หลบคอบายด้วยนี่ไงโอ้พี่จวนพี่โดนแม่งหลอกอะแม่งหลอกเลยละโอ้โหแม่งรวบลิงกูริโบไปแล้วครับนี่ยัดแค่แม่งคมครับคมโดนหลอกเด็กแล้วเดี๋ยวแม่งทำมังกรขาวมาโยนเฮ้ยฟิวชั่นเลยนี่ไงอันนี้มังกรขาวของจริงพี่โดนแม่งหลอกแล้วผมบอกเลยพี่ต้องเก็บคอบายไว้ให้กิมมิกปั๊บเป็ดโดนละพี่จวนบอกเฮียอะไรวะเนี่ยพี่จวนบอกเฮ้ยอะไรวะไม่เคยเจอเว้ยนี่โยนให้ทุกแก่ท่านเรียบร้อยห้ามเล่นยูกิโอครับโอ้แม่งแข็งโป๊ก
But we are seeing it. I think เฮ้ยอะไรอะ saw the gimmick puppet nightmare. เว้ยอะไรวะ Oh, there's the foolish return. เว้ยอะไรอะเว้ยอะไรวะเว้ยที่อะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ So okay, just clarifying here, does Albion Sanctifier resolve as much as Foolish return เหรอ Foolish return to เฮ้ยอะไรอะ the gimmick puppet back into the deck. มีเว้ยแบบนี้ด้วยวะ Will he still be summoning ไปแล้ววะ the other ไม่เคยเห็น monster? Well, the good news is we have our judges to answer that question. But just taking a look at the card itself. เฮ้ยพี่จวนมันเหนือวะ Target two พี่ monsters จวนเหนือจัด in graveyards and special Target summon one both card in your monsters opponent graveyard shuffle it into deck Special summon both. เอาเรื่อง Our judges were going to go ahead and lock ปัดหลุมอีกฝั่งกลับเข้าเด็กครับ ปัดกิมมิกปั๊บเป็ดกับเด็กว่ะ That's why they're the judges. They're there at the desk. เฮ้ยเวชภัณฑ์ด้วยโหด That นะ looks pretty ideal for โหดนะ Juan. โหดนะ He just wants to I guess now he's trying to ยัดกับเด็ก if he doesn't have to actually go after the เวช lock. ภัณฑ์ด้วย Yeah, he ปิด can ส leave อง the gimmick puppet there. You want to actually just get rid of the Quem, remove that แม่ง resource. ปิดสองอะดิ Having called by as well as the foolish turn, he was very prepared. อะไรนะทำไม block. TCG ถึงไม่ทำ Calamity นะครับ ไม่ ไม่ ทราบเหมือนกันฮะ He might be able to run away with it. มันสู้แต่มันสู้ในไอพวกนี้ไม่ได้เหรอครับผม Calamity มันโดนขัดระหว่างทางได้เยอะครับโดนขัดระหว่างทางโดนอะไรได้ เย้พี่จวนแม่งเฮ้ยแล้วใช้มิลเลเจตไปแล้วอ่ะ Perfect here. You're going to be able to set that เอาเรื่องอะดิ top of the deck. I imagine that's what you're going for. เฮ้ยไม่ไหวกับพี่จวนเหรอวะ Unless you already พี่จวนแม่งรู้ทันนี่หว่า have the original in your hand. เอาเรื่องครับ พี่ จวนรู้ทันนะใช้มิลเลเจตไปแล้วด้วย เจ้าชายอัลบาสว่าไงวะ Now you can use the original to send that เฮ้ยกิมมิกปั๊บเป็ดโมติดยังไม่ชนะครับ โดน โดนเวชภัณฑ์ปัดหลุม Yeah, just to clarify. แต่สเปรย์ Criminal can do ควอลิ here. ตี้ได้อยู่นะนี่ยังเจ็บอยู่ We ฮะ should do that as well. Just see เจ็บ what เจ็บเลยละ options are เหี้ย still quality เนี่ย available for Andres. อันเอฟเฟกต์ออเดอร์การ์ดโดนกระบาดทำไมไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดน Sending us cost. โอ้ยเอาแล้ว Juan has access to Snake Eye. พี่จวนบอกที่ระดับท็อปเลย Are going to be able to use its effect to summon โอ้โหไม่มี Flame เว Bird ท from the deck. เวทนี้มันแก้มันเอามาแก้พวกไฟคิงด้วยไงครับเอามาปัดโทกาได้ปัดสเนกอายได้ปัด Not target the gimmick puppet. ปัดการูนิกได้นะแก้ไฟคิงได้ Certainly don't want to see ปกติบ้านเราก็คือไอ that โซลิลิ monster ส on your field accidentally by bringing it out เฮ้ยแปลงร่าง yourself. เว้ย Bring Pragmatica from deck or Desperate from extra deck. อืม Yep. So this can actually bring back the guiding Quem. แต่ไม่น่าจะเคลียร์ไหวครับไม่งเยอะเกิน Oh no, we're picking up the extra deck. All right. So Thank we you, summon man. a Despian monster here. ควอลิตี้นั่นแหละ It's going to be Korat. กันตาย Korat can make the monsters go to 0. ลด power เหลือศูนย์ทั้งหมดที่ But ไม่ใช่ again, ฟิวชั่น we นะ bring up this position. The perfect counter to this card is World Sea Dragon's Atlantis. It is, it is. พี่จวนบอกทำไมมันเยอะจังวะ from your deck. เนี่ยพี่อืมขนาดเป่าแล้วเอาไม่อยู่ Just about have the materials on the board for such a World Sea Dragon Zealantis. Think โหดจัด The World Sea Dragon will be able to reset all of his monster stats because they're going to be re-special summoned to the field. The Koraidus, because it wasn't properly summoned, would not be able to be summoned เอางู back. ดันก่อน That งูดัน will trigger its effect งูดัน to งูดัน be able to summon a monster from the deck. But since Quem is already used, มาครับต้องงู I ดันครับ believe its effects are once per turn. งู You ดัน can summon an Aliber, but I don't think it's going to be too much of a concern. I Already think fused. Juan has access to a game shot. this cannot be I destroyed believe by so. effects, but Juan this may cannot be our semi-finalist that advances in the next round. Again, all these cards are just bodies, but again, Desperate and Koraidus, one of the earlier Despian cards from the whole branded Dogmatica War. But again, it's still powerful, right? You still see it in Master Duel 2, just reducing all those monsters that are not strong fusions down to 0 attack. It's ใครจะไป great เจอพี่ effect เจส still ซี่ to this deck. Now, I'll there do isn't a copy of Branded Opening in the graveyard, so maybe ถ้าเอาสูสีต้องให้พี่จวนว่ะ to go after the Koraidus just to พี่ not จวน even แม่งเล่น deal ดี with ครับ summoning another พี่ monster จวนแม่ง from the เก่ง deck. Because everything else, I mean, even the Mirror Jade being destroyed พี่ยังเดย์ก็โหดแต่ว่า in Juan's graveyard. เด็กน่าจะไม่ไหว It doesn't matter if he never has to เซ็งอายได้ reach เปรีย the บ end phase. If you don't reach the end ตัน phase กัน because you win before it, it is not เซ็ง a อาย problem. มันไม่เชิงได้เปรียบอะแต่เด็กมันเก่งกว่าไงเมตาเนี่ย We are pushing back that Koraidus here. And ตาม now เทียร์ he เด็ก has มัน to ของ find his ของ way มันพอกัน through his แต่แบบ combo เซ็ง into อายเวลา the ไมนี่มัน into ภาษี the มัน World นี่ Sea ว่ะ Dragon, into or sorry ไปได้ไกลกว่า skipping a step into the Raging Phoenix, into the World Sea Dragon, and then using World Sea Dragon's effect along with another fire monster. เฮ้ยอย่าต่อยตายเลยเหรอ Underway, and เอา that's ดิ a lot of ทำ damage. ได้นะ It's true that Salamangreat Raging Phoenix never looks so good. ทำได้นะเว้ยต่อยตายอะ The water monster. It's a little strange to see on the field, but it is so cool the way these duelists are putting together มางู all ชุบ these สอง different deck types all at once. เลดจิ้งซีแลนติสต่อยตายปะวะ Snake Eye Poplar. เข้าแบทเทิลยิงอีก2สุ่ม And เอา looks like another Snake Eye ตายอยู่นะ Poplar. ตายอยู่นะ Effect. I'm very ตาย surprised นะ he didn't go into the Dark Charmer, but maybe เอาแล้ว monster in the opponent's พี่จวนบอก graveyard เดี๋ยว is OTK the gimmick โชว์ซะหน่อย I mean, you want a โชว์เด็ก monster, หน่อย but not a monster that locks you out of keeping this เฮ้ย game. โดด Magician Soul ว่ะ You have finally exhausted ดี your พี่ opponent's ทำดี effects. It's time to get into this duel. โดดโชว์
Oh, โอ้แข็งโปกะมาแล้วครับต่อยตายนะเนี่ยถ้าซีรันติสเลตจิ้งฟินิกเนี่ยเขาเข้าแบทเทิลยิง2ตอนโพมิเทียนขึ้นยิงได้อีก1แล้วยิง3ยิง3ไม่เล็งยิง2ไม่เล็งเป้ายิง1เล็งเป้าแล้วที่เหลือตีหมดน่าจะตายอยู่Definitely is 3,000 attack is certainly important again. The Sanctifier strong as may be มาดิเลตจิ้งเว้ย attack. Same with the Mirror Jade. So stats actually matter. I mean, when they're in face down เข้ม defense, จัดเข้มจัด True. The Zealantis would be able to go ahead and splash OTK their face ต่อย down ตาย with เลย the ว่ะ water. สเน็กไอแม่งคือสเน็กไอจริงนะข้ามยากครับ the Zealantis will also still be able to ไม่เป็นไรพี่มันระเบิดบอร์ดเราจบเทิร์นแต่ไม่มีเทิร์นหน้าแล้ว Just to clarify, ไม่มีเทิร์นหน้าแล้วครับ เทิร์นท้ายแล้วไม่มีแล้วเทิร์นหน้ามีแค่เทิร์นนี้แหละ Special summon from the banish pile. Well, banishment, I should say. We have a great new name for that. Because it says it cannot activate its effect มีแค่เทิร์นนี้แหละ per copy. So if he brings back, it's a new one. Again, World Sea Dragon Zealantis, a card that was, I don't want to say ignored. Everyone was excited when it first came out, but no one quite figured out what was a good practical application of it. And we've seen multiple different decks showcase how powerful it is, whether it's the Fire King variant or the Snake Eye version. ไป clarify that Mirror Jade, had it come back in face-up attack position, would be reset and would be able to use its effect again. But again, just please summon these monsters in face-down defense position. If you're เย็ด there's the face down. เอาดิ That's fine. เชี่ยพี่จวนแม่งเข้มครับ It does มันต้องสเปรย์ตั้งคว่ำครับผม love to have his cards face up. มันต้องคว่ำมิลเลเจตครับไม่งั้นมิลเลเจตลงมามันจะได้เทคใหม่เชี่ยพี่จวนแม่งโหดดีว่ะ So again, just reading the effects here again. ซีแลนติสเนี่ยเวลาเอามาแปะใหม่เราเลือกได้เลยนะจะคว่ำจะหงายจะยังไงเลือกได้หมดเลยนะ To the owner's side of the field, face up or in face down defense position. You can pick and choose, and that's what's making this powerful card. มันแข็งขนาดนี้วะ Really stand out. เล่นไม่พลาดเลยนี่หว่า Face down has never mattered more. เชี่ยนอกจากการกิมมิกปั๊บเป็ดได้แล้วพี่แกยังสวน OTK ได้เลยนะโอ้แข็งโป๊กอะกินเซตขึ้นเลตติ้งฟินิกขึ้นเข้าแบทเทิลยิง2เข้าแบทเทิลยิง2ใบหมอบที่เหลือตีตรงตายเย็ดโดพี่จวนเล่นโคตรได้ใจเล่นถูกหมดอ่ะโหดจัดพี่จวนแม่งโหดจัดต้องงี้ดิวะแม่งเล่นเหมือนโจลี่เลยแม่งเล่นเป๊ะมากครับโอ้ย2-0ว่ะเจ้าชายเอาบาสกูเรียบร้อยครับไฟดับนะครับไม่ดับครับรอบชิงไฟเจอเล็กไอครับเชื่อมันต้องพี่จวนจริงว่ะพี่จวนแม่งเป๊ะเกินครับดูดิมันคว่ำมันหงายมันโอ้โหคำนวณดาเมจเป๊ะๆเป็นไงเข้าแพทเทิร์นยิง2ใบหมอบไอตัวนั้นตั้งตีเอาดาเมจตีหมดดาเมจเป๊ะลิตอลODK ด้วยโดนกิมมิกปั๊บเป็ดยังไม่แพ้หลบได้เข้มเข้มจัดเว้ยแต่เจสซี่คนนี้ก็เข้มเหมือนกันใครก็ได้ครับใครก็ได้ทั้งคู่คู่นี้เด็ดจริงคู่นี้ฝีมือเอาเรื่องจัดใครเริ่มก่อนคนช้าเว้ยโอ้โหเฮียมันพอที่10Jesse rolls a 10, Juan rolls an 8. เรียบร้อยเจสซี่ชนะละ Slight advantage for Jesse มือ right ดี now. Going first เขาเล่นดีด้วยครับ empty board. You just have to deal with disruptions from that. ถ้าเล่นมั่วก็แพ้ไปอ่ะเล่นมั่วโดนที่มิลเจขย้ำตูดมาไปแกนี่เล่นถูกมาเลยจะบอกมือดีก็ไม่ได้มือดีต้องมีแอดเราใช่ไหมล่ะถ้าปาแอดตั้งแต่แรกก็ชนะเลยไงถ้ามือดีอ่ะอันนี้ไม่มีแอดเป็นเด็ดฟิวชั่นนะคือเป็นเด็ดฟิวชั่นอีกฝั่งติดนะเฮ้ยเจสซี่ทำไมนอร์มอนตัวนี้วะโอ้ยกดเวทส่งพี่จวนแอดพี่แอดโอ้โหเฮ้ยมือเจสซี่โคตรกากครับตอนนี้แต่ว่าคือต้องบอกว่าพี่จวนแกมือกากกว่าถ้าพี่จวนมีแอดเนี่ยแพ้แล้วเนี่ยแพ้เลยชีวิตแม่งโคตรเศร้าพี่จวนไม่มีแอดได้ไงวะช็อตเนี้ยพี่ต้องมีนะ
อีกฝั่งอุตส่าห์ normal add นะหรือเรามีเวลเลอร์วะโอ้โหเราเล่นแลนด์หรอคนนี้เขาเล่นชาลิสนี่หว่าเขาไม่ยอมเล่นอิมเปอร์เขาเล่นชาลิสเพราะว่าชาลิสมันปาเธอตัวเองได้เลยแบบตอนไหนก็ได้ไงตอนมีการ์ดก็ปาได้เข้าใจอยู่แต่ชาลิสมันปาเธออีกฝั่งไม่ได้นี่ไงเพราะเขาเล่นชาลิสไงเขาไม่ได้เล่นอิมเปอร์มันปาเธออีกฝั่งไม่ได้ครับโอ้แม่งเศร้าอยู่บนมือมันปาไม่ได้พี่มันไม่ใช่อิมเปอร์นี่ถ้ามีขัดใบเดียวชนะเลยเนี่ยไม่มีครับของขัดโคตรยากเลยไม่แล้วงูกองกอยอ่ะโอ้ยนอร์มอนแอดชนะหรอถามจริงเฮ้ยอะไรมันจะโดนบันดาลขนาดนั้นวะถ้านอร์มอนแอดชนะเนี่ยชีวิตมันจะสุขสบายขนาดเลยหรือ Almost every other card in Jesse's hand must be similar cards. We're talking about every single point of interaction that he could possibly draw to stop Han's hand, and there probably was a little bit of redundancy, but I imagine it was the Ash Blossom that was the redundancy. So it's not just the Fire King and all of this resolves for Jesse, which it seems like it's resolving so far. No Ash Blossom, no Droll and Lockbird. Oh, it looks like we are going to be actually taking away the Punic, so there is at least another fire monster in the hand. Oh, and it's going to be Kirin. That's great. We're gonna summon back perhaps that ก็แล้วการูนิกยิงพระพิฆเนศนะ getting the Garunis setting up the Arvadas onto the field. That really depends on the rest of the cards. If we can get the Kirin somehow back into the hand, maybe there's going to be a bit of more of a setup here. But now we're going to go for the Kirin effect, Kirin and Garunix. So Garunix summon from hand, and we're also going to get the Ponix summon. Okay. Yep, and now Garunix is going to be able to use its effect to destroy a monster from the deck. Going to be able to destroy the Arvada. Arvada is going to be able to summon back the Kirin. And now, yeah, I do think you are right. We are going to have to go for the Sunlight Wolf here. แล้วก็พระพิฆเนศชุบเฮ้ยพี่อุกกาบาตเหรออ้าวสักดอกอุกกาบาตสักดอกตรงนี้เจ็บๆเลยแนวเนี้ยอุกกาบาตช็อตเนี้ยเจ็บๆเลยไม่มีเลยเหรอวะSomething along the lines of พี่จวนมือน่าจะกากมากเลยอะมือน่าจะบอด8ทิศไม่มีแฮนด์แท็บเลยวะแม้แต่ใบเดียว which will summon back the IP, what will trigger the Garunix to summon back the Arvada and also hit a card on your opponent's side of the field. You still have Princess in the graveyard. You have Arvada, or sorry, you have the IP to go into SP Little Knight or the Appaloosa. So actually, a lot of interruptions still. And again, you still have two other cards in your hand that you have to assume are other points of interaction. That's right. So we are going to proceed to link away into Promethean Princess, Bestower of Flames. That's quite the setup. So now we are going into the effect of summoning back the Arvada. มีคนกันอุกกาบาตให้แล้วตอนนี้เขาบอกว่าไม่มีจริงๆอะอุกกาบาตจบแอมบูเวลครับจบแอมบูเวลพระพิฆเนศชิวI imagine it's just a whale at this point because you don't have the Flamebird, you don't have a way to generate those bodies again. And we know that Juan doesn't play Super Polymerization, so you don't have to worry about it. That is a set likely going to be either Crossout Designator or Infinite Impermanence. I think that it's a really big thing to know about the opponent's deck list. Not seeing Super Poly, that allows for these boards to kind of be a little bit more risk-free. This is still, I mean, we don't get the Flamebird value, but this is still the ideal Fire King, or not ideal, but the standard Fire King end board. If you did happen to open with Snake Eye Ash, you would just generate more value along the way with the Flamebird, but the field itself is as potent as it would be. If Jesse can survive this coming turn, it just means that all the Snake Eye cards are available. The odds of drawing into those Snake Eye cards are much higher now. So the Normal ASL ครับมาใบแรก incredible. But well, Juan starts off with the other Ash. เนเลยครับผม Normal summon, the Snake เนเลยครับ Ash. He pops on resolution, right? Yep, and we are going to be ปาพี่หอกเราปาไป Oh, Chalice. That is a card that Jesse does not have in his arsenal for the Crossout Designator. Quite an interesting card. There's Effect Veiler, Infinite Impermanence, and there's of course the one that has perhaps the best type of timing, which is แปลว่ามือถือการ์ดมันได้ท่าใส่ครับ Forbidden Chalice. ไม่งั้นก็ยิงแอมบูเวลเอง You know your opponents might be on very similar strategies, and they could be playing Crossout Designator, playing something that's a little off the อิม wall. เปอร์จริงด้วยโอ Definitely เค can get you there, but we do have an Infinite Impermanence to lock down the Snake Eye Ash, even if the Arvada will be interrupted here. Now we just need to find a way to trigger everything else. I suppose พี่จวนบอกกูไม่มีคิรินยิงหลบแหมเล่นสเน็กไอเพียวมันก็อย่างเงี้ยนะถ้าเล่นไฟคิงก็คิรินยิงหลบไปแล้ว
ไม่มีเด็กนี้ไม่มีครับคิรินยิงหลบเนี่ยแหละข้อเสียของเซงไอทุกคนหลบไม่ได้โดนอิมเปอร์เวลเลอร์แพ้เลยแม่งโดนก็คือโดนอะโดนของก็หายพัดต่อดีอยู่นะเฮ้ยพัดดูมือปัดพัดเหมือนกันเช็คกันโอเคเขาบอกว่าตอนนี้เหลือแค่โอ้จริงๆก็ไม่แค่ต้องเอาถ้าเอาโทไกที่ไม่ออกได้ชนะเลยประเด็นคือเอาออกได้หรือเปล่าเพราะเหลือโทกะเสร็จจะเหลือการุนิกยิงคิรินชุบแม่งภาพเดิมปัญหาคือเอาโทกะออกไม่ได้แล้วนอร์มอนไปแล้วถ้าโทกะขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้การุนิกขึ้นมาด้วยแล้วมันจะยิงคิรินและคิรินจะยิงเพิ่มเราจะแตกto take. I mean, he could have always gone for the draw, but it was very risky, right? You don't want to do that unless you're desperate. We see the field spot Divine Temple อย่างน้อยแล้วก็มีงูวะ placed into the field zone. That's going to place one of these snake eye monsters into the spell and trap zone. We're going to see where this is going to follow. I don't know if คือไฟคิงอะของแม่งแบบอมตะนิรันดร์การมากถ้าของมันอยู่ในหลุมเอาลงยากอะคือเหนื่อยอะเอาลงเหนื่อยเจอมาแล้วเอาลงเหนื่อยครับ Unfortunately for Juan, the Ash Blossom is still negated by the infinite impermanence, so you're not going to be able to generate value with it very easily. I imagine you want to set up either another Snake Eye Ash or something along the lines of Oak, or just Poplar, just to something you don't have already, but you don't want to use the Flame Bridge yet. Probably don't want to use the Oak because you want to summon that back with something along the lines. มือมีเวทป่าววะน่าจะมีนะอะไรอย่างงี้น่าจะมีเวทสเปรย์เด็กอยู่ have other pieces to guarantee seeing it from your graveyard. At this point, Juan really needs to have something along the lines of Diabellstar. ไม่ก็มีเดียเบลมันต้องมีคนที่เอาป๊อปปูลัสลงหลุม waiting for Juan to do a special summon to see the line, to see the play. I think he has to commit at this point. Yeah, especially since again this is another พี่จวนอย่ากดช่อง2นะอิมเปอร์นะไปช่องอื่นพี่ไปช่องอื่นช่อง2อิมเปอร์นะไปช่องอื่นเล่นขวาไว้เล่นขวาโอ้สวยสวยอะไรอย่างงี้สวยเลยสวยเลยครับปากกาลูนิกมาละ I guess he doesn't see himself playing without the princess here, but at that point why do you have to do it preemptively, right? Because it makes sense to do it preemptively on the princess because princess would still attempt to destroy. Well, actually, it doesn't matter. It doesn't negated. Yeah, it doesn't matter with callback. It matters with Crow. Crow matters. Yes. มา Here now we're going to มีคอบายตลอด send to the พี่ graveyard. จวนแม่งจวดจริงคอบายมีให้ทุกมือเหลือโทกะยิงใบเดียวครับเรียบร้อยแบบนี้หวานเจี๊ยบเข้าแก๊ปเหลือโทกะใบเดียวเข้าแก๊ปแบบนี้เข้าแก๊ปแบบนี้เข้าแก๊ปครับผมยิงใบเดียวเอาไม่อยู่แล้วยิงใบเดียวเสร็จเราแล้วอย่างเงี้ยชัมเมอร์ไฟเว้ยชัมเมอร์ไฟเว้ยโดนแล้วคอบาย1มีทุกรอบแจ๋ว There is a dark in your opponent's graveyard. ชัมเมอร์ไฟแน่นอนครับนี่ So both charmers are accessible at this point. ไม่น่าชัมเมอร์มืดไม่ค่อยเก่งชัมเมอร์ไฟเก่งกว่าตอนนี้เพราะถ้าเขายิงก็เสิร์ชอะยิงก็ป๊อปปูลัสขึ้นอะยิงปุ๊บป๊อปปูลัสขึ้นมือปั๊บอะชัมเมอร์ไฟอยู่แล้วรู้กันยิงบ้าเจสยิงบ้ายิงบ้าvery freely at any point, as well as generating advantage by being able to get rid of those extra spells. โดนแล้วครับ that you have via many effects via like flame. โทกะขึ้นฟิลก็ลากป๊อปปูลัสขึ้นอยู่ดิ extra value, and that's why I think สุดท้ายป๊อปปูลัสได้ออกโรงดิแต่ต้องยิงนะถ้าไม่ยิงอ่ะโดนยึดแล้วโทกะฮิเมะต้องยิงพี่มันมาคับยิงไว้ I think it's quite funny if you do put like a Flame Birch into the back and then you use the Magician Souls draw effect, send that away, draw up to 2 cards depending on how many you send, and then you get the special summon back. They're just loading your hand with resources, loading your field with resources. ต้องยิงครับต้องยิง Yeah, I believe Snake Eye is extremely potent at getting that point. Okay, so we do have the Promethean Princess activated at this point on the summon of Hita. And remember, Hita has a follow because Hita was destroyed, being able to add back a monster to the deck with 1500 defense or less.
That's basically the entire จวนเอาฟิลลากพี่ฟิลลากหน่อยฟิลลากหน่อยฟิลลากหน่อยพี่ป๊อปปูล่าเราลากหน่อยสวยฟิลลาก at this point generate another body because Poplar will be able to special summon himself because it was added to the hand. What a great card. Just everything super layered in the format. Now, is Jesse currently out of gas in terms of disruption? At the very least, that whale is getting bigger. Yes. ไม่ลากว่ะ Effect on summon to add another Snake Eye spell into hand. มันจะผิดทามมิ่งอะไรใช่ไหม That's likely going to be the original. Okay, so it looks like he opted to not use the temple. ไม่ลากก็ไม่ลาก The face up card to give up. ค่าเท่ากันลากไม่ลากสุดท้ายก็กดเวทส่งอยู่ดีตัวที่ลาก I think he just wants to preserve it at this point because you want to prioritize temple a lot more in the pure snake. เอาโอ๊ก You're not going to replace it with a different field spell. ชนะแล้วโอ๊กดัน โอ๊กดันชนะเลยครับ in Jesse's graveyard, but there's no Snake Eye to put back with it, no diabel. โอ๊กดัน Not as strong as a follow up, but เอาโอ๊กดันแอมบูเวลนะต้องดันแอมบูเวลนะดันโทกะไม่ได้นะแอมบูเวลนี่ตกหลุมแม่งน่ารำคาญต้องดันก่อนแต่ที่จริงก็ได้แหละเอาจริงไม่ได้เอาเซฟต้องดันแอมบูเวลไม่งั้นเดี๋ยวมันชุบเพื่อนมาตอนมันตายแล้วเดี๋ยวเราไปยิงมันแบทเทิลเฟสปุ๊บแม่งชุบแม่งแบนอีกยิงอีกเดี๋ยวมันจะไม่ตายอ่ะต้องดันแอมบูเวลจะคุ้มสุดมาโอ๊กชุบนี่งูมาแล้วแต่ชนะแล้วเนี่ยมันซีแลนติสเลตติ้งฟินิกแล้วครับชนะแล้ว Oh yes, and also Poplar effect is going to be added on top of the chain because the first Poplar was set up. จวนแม่งมีคอบายทุกตาจริงว่ะโคตรเก่งอ่ะ This is perfect here, giving him those extra resources to be able to send away with those snake eyes on the field. Let's say Poplar brings its own cost. Ash has been summoned back onto the field. 2 cards that can activate to bring out the flame. งูมา Yeah, and at this point ใช่ครับเอเซลยังไม่ได้กดส่งครับมันโดนใบตั้งแต่แรก The main thing you need to deal with is that whale. That's งู the ดัน only resource that could potentially provide another. พี่จวนมันดันแอมบูเวลเหรอครับพี่จวนแม่งเก่งมันไม่ดันมั่วหรอก Again, we'll see Zelantis. Oh no. Zelantis is just so strong. I think Zelantis has been แต่เห็นพี่เรนดันแอมบูเวลเว้ยอย่าดันโทกะนะโทกะมันกดไปแล้วอย่าไปดันมันยังไงเราก็ตายอยู่แล้วแต่ถ้าพี่ดันโทกะพี่แอมบูเวลปุ๊บไอ้เหี้ยลิงคูลิโวมาแน่โอ้โหพี่จวนแม่งเป๊ะจริงสุดครับสุดคนนี้ไม่เคยผิดหวังคู่ชิงไม่ผิดหวังแล้วคู่ชิงเล่นถูกหมดทุกคนดีไปลิงก์หนึ่งลิงก์โบไอโบก่อนเกม2ให้ทำเพียบพี่แกไม่ได้เลยแกเล่นเก่งครับดูก็รู้แล้วว่าเล่นเก่งเล่นเป๊ะหมด Is there a dark in Jesse's graveyard at the moment? The Link Rebo. คือพวกนี้มันเก่งกว่าผมเยอะ คือถ้าเขาอะทำถ้าผมคิดอะไรแล้วเขาทำตามเหมือนกันอะแปลว่าเขาเล่นถูกแน่แต่ถ้าเขาทำอะไรที่มันเหนือกว่าที่ผมคาดไว้แปลว่าเขาคือโคตรเก่งซึ่งเขาทำเหนือกว่าที่ผมคาดไว้ได้หลายรอบแล้วเหมือนกันบางเพลงก็คิดไม่ถึงกันเก่งแต่แบบแต่ว่าคืออย่างน้อยอันที่ผมคิดมันก็ถูกหมดอะแต่มันอาจจะมีอันที่ดีกว่าคือที่พวกเขาคิดได้แหละเพราะพวกเขาโหดไงเป็นแชมป์แต่ถ้าคนที่อันไหนที่ผมคิดแล้วว่ามันถูกอะแต่เขาทำได้ต่ำกว่านั้นอะแปลว่านั่นแหละก็แปลว่าเขายังไม่เก่งขนาดนั้นไงแต่พวกนี้คือเก่งจริง2คนเนี้ยเพราะ2คนนี้เพย์มันช่ำอย่างพี่เจนเมื่อวานแม่งคอร์ดเอาใบแรกผมก็รู้แล้วว่าแม่งชนะละคอร์ดเอาแบบเพย์เราอิมเปอร์2ใบอะคือแบบละเอียดจัดพี่จวนก็ละเอียดอย่างนั้นเนาะสวยแต่ต้องบอกว่าเจสซี่ตายแล้วมือมันกากนะมือนอร์มอนแอดอะของมันไม่พอแล้วโหดAnd Jesse starts off with the Snake Eye. ไป Correct one this time. And now we're going to add the ใครก็ได้ส่งแฮนด์แท็บให้พี่จวนนี่ไอ้เหี้ยพี่จวนกูแหกบอร์ดทุกตาโคตรเหนื่อยเลยเอาแฮนด์แท็บไปให้เขาขัดหน่อยเว้ยพี่จวนต้องมานั่งแหกทุกตาเหนื่อยเว้ยสวัสดีครับคุณวีรพลสวัสดีครับผมพี่เขาไม่เคยขัดใครเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตอนแบนเด็ดปาแอดไปได้รอบปานั่นไปได้ตอนที่เขาตั้งบอร์ดก่อนแต่เขาเริ่มหลังนี้ไม่ค่อยมีแฮนด์แท็บเลยนะวันนี้เพราะเขาไม่เล่นอิมเปอร์เขาเล่นชาลิสมันเหนื่อยนะบางทีอะดู
the Cosmic Cyclones, Triple Tactics Talents. Yes, and those are so dangerous. คือพี่แกนั่งแหกบอร์ดทุกบอร์ดเลยไม่มีตัวช่วยทุนแรงเลย play around so much. Otherwise, your whole board could just be cracked apart. ไปครับเอางูไปครับ Jesse going for the line here. He's able to งูมาแล้วจ้า use the Ash as well as the Poplar, especially some of the Snake Eye. แต่พี่แกแหกบอร์ดเก่งจริงอะคนเล่น Snake Eye มันต้องแหกบอร์ดเก่งกันแหละเพราะเด็กมัน ODK ได้ both versions of Snake Eye, and this is where it starts deviating. Yeah, I love how พี่แกแม่งปาคอบายเทิร์นตัวเองเนี่ย it's กับ not ชาลิตนะ a single line they can follow. It's not that linear. A lot of people assume that it's linear. It is not that. ไม่เคยมีพวกแบบ so much to account อุกกาบาตเวลเลอร์ไม่ใช่นะคนนี้ opponent has คือเทิร์นอีกฝั่งนั่งดูอยู่เดียวค่อยรอเทิร์นตัวเองนั่งเขียว and that's coming back to with the Flamberge Dragon. คือถ้ามีอุกกาบาตมันจะทุนแรงได้เยอะมากนี่เจสซี่เล่นแบบชิลเลยคนอื่นมันปาอุกกาบาตคนนี้ไม่เคยปาใส่เลย Oh yes. เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะไม่มีอะไรนะชุบสองเฉย back the two. He's putting one in the middle, and he's not going straight into the Salamangreat Sunlight Wolf effect. So we're dodging that. ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไร I mean, this makes sense here, right? You don't really get any value off. เฮ้ยยังอุกกาบาตเหรอเอาเลยป่ะพี่เอาเลยป่ะปาแล้วเฮ้ยมันยังไม่เล่นไฟคิงกันนะพี่จวนเอาแล้วแม่งปาแล้วชี้ดาบเขายังไม่เล่นไฟคิงกันนะโอ้ยโอ้ยเขากลัวโดนอโพไงเขากลัวโดนอโพครับเชี่ยพี่จวนแม่งแปะฟิลไฟคิงชัวร์กูดูทรงแล้วนั่นไงโดนละแต่ก็ต้องทำครับไม่ทำมันก็โดนอโพมันก็ต้องปาอยู่ดีทำอะไรไม่ได้ไฟคิงของมันเยอะกองมันเยอะปาแล้วเว้ยแต่ปาแล้วไม่ชนะวะไปเล่นไฟคิงต่อพี่เจสบอกตอนนี้อายเอามาล่อตูดเด็กเลยแล้วไปเล่นไฟคิงของเราต่อprotection, right? I mean, most of the time it doesn't come up because if it's not Nightmare Phoenix or if it's not something along the lines of Kirin, it's probably going to be banished with Little Knight or it's going to be เอา Snake Eye ล่ออุกกาบาตเสร็จก็แปะเล่นไฟคิงต่อสบายใจครับชิวๆไม่ซีเรียส And also the Sanctuary can also be used as cost for some of the Snake Eye cards as well. Just generating the additional ปาแล้วโดนอีกแล้ว matters a lot. ไอพวกไฟคิงก๊อกแม่งเยอะดีจริงๆเนาะ And you just don't have reach for game. นกย่างเอ้ยเฮ้ยอะไรอะลิงครับ IP ครับผม IP ฮะ IP ฮะเคปากยิงมือ Eating the Nibiru and still trying to end on a full board. I mean, this is what this deck is so known to do. Just so strong, can play through so much, can eat so many plays. แม่ง so strong จริงเด็กนี้ So he's going to be able to destroy the Poplar in hand. ใช้คำว่า too strong ดีกว่ามัน strong เวอร์เลยอะเด็กเนี้ยแม่งไหลครับโดนดูกระบาดแล้วช่างมันเอา Snake Eye มาล่อเฉยพี่จวนไม่น่าไหววะถ้าเปล่ากระบาดแล้วเอาไม่อยู่อะแหกยากแล้วเพราะว่าตอนนี้มันของครบแล้ว Is it because it's the first time it was activated on the opponent's first turn? I would say so, but it's also on it's like one of the early like rather than wait till the end clear the rest of the board. Yeah, I think he just ไฟคิงต้องเนิร์ฟตรงไหนครับ That was part of the bait. ลิมิตคิริน1ครับ really wanted him to activate ทำได้แค่นั้นครับตอนนี้แล้วที่เหลือไปลิมิตบอลไฟกับ Snake Eye เอเซลเอาแต่ต้องลิมิตคิริน1ครับเพราะใบอื่นมันใส่1มาแล้วครับไฟคิงอะใบอื่นมันใส่1มาแล้วมีแค่คิรินมันใส่3 So Jesse may have baited one into this Nibiru and ชีวิต he แม่ง summoned เศร้า back the Sunlight Wolf through เฮ้ย the เบาพี่เบา of the Promethean Princess and now we get to put the Sunlight Wolf เก็บ คิริน the arrow and now we still get to add back the Kirin. Yep, this is about what I expected. You're able to remove the Nibiru from the field, basically taking away a card from your opponent's hand. You're still able to set up your entire graveyard. พี่จวนบอกถ้าอุกกาบาตปาได้2ใบปาไปแล้ว Really well sequenced by Jesse. ไม่ไหวแล้วครับต้องมีมูฟหลุม5ต้องมีโซลิลิสถึงจะไหวนะไม่งั้นเราไม่อยู่ของแม่งเต็มสูบละผมบอกของมันเซ็ตเสร็จแล้วเอาไม่อยู่แล้ว
Alright, now it's Juan's turn. Starting off with ไม่ไหวพี่เอเซลใบเดียวไม่รอดว่ะอิมเปอร์ด้วยโอ้ยโตเลมหนักกว่าอีก อันนี้หนักกว่าอีกอันนี้แพ้เลยเสียนอร์มอนเสียนอร์มอนเสียเสิร์ตด้วยอันนี้หนักเลยแบนเวทลากเวล 1เฮ้ยแบนเลยเหรอแบนไม่น่าได้นะแบนเลยก็เกมกากเลยครับโอ้จบแล้วพี่เหลือเดเบลกับวันฟอร์วันไม่น่ามีว่ะไม่ไหวพี่จวนไม่เป็นไรพี่เกมหน้าเว้ยโซเลมสไตล์ไม่มีใครเอาอยู่แล้วครับไอ้เหี้ย1,500ห้ามเนเกตบ้านเขาไม่มีเลนรีบูทนะครับโดนก็แพ้อย่างเดียวเกม3พี่ไม่เป็นไรนี่มันหยุดไม่อยู่I mean, yeah, it has to be the Belstar. I mean, it could be starting with Magician Souls and then being able to try to extend further from there. But of course, any point to try to play further, there is still a princess with. น่ามีเวทเดบิวต์อยู่มั้งน่าจะพอมีพาร์ท Well, that's a good way to start, though. ต้องจั่วดูมือไม่มีประโยชน์ครับต้องจั่วอย่างเดียวยังไงก็ต้องจั่วหาเดเบลเราวัดเอาแค่นั้นยอมแล้วเขาจั่วไม่ได้เดเบลแค่นั้นแหละ Oh, I think he's conceding. He's conceding right here. Seeing everyone come together best. สวยแล้วพี่สวยแล้วไม่เป็นไรเอาใหม่Juan, I believe is going to be choosing to go first. Jesse put down ไปพี่จวนลุย his cards down. เกม3เว้ยสวยเวลเลอร์ไอสัตว์เอ้ากูว่าแล้วพี่คอบายแล้ววะแม่งเอ้ยคอบายมีทุกตาสำคัญไม่มีแอดไม่แอดได้อยู่ไม่เป็นไรพี่สเปย์โอ๊กมาเอาโอ๊กก่อนต้องโอ๊กหรือไม่ก็ต้องป๊อปปูลัสนะแต่เดี๋ยวป๊อปปูลัสต้องดูมือว่ะมันนอร์มอนไปแล้วป๊อปปูลัสได้ฟิลแต่ฟิลแปะถ้าไม่มีตัวลากก็ไปต่อไม่ได้นะฟิลอะเพราะเอเซลโดนล่วงมาแล้วไงต้องเฮ้ยต้องโอ้โหไอ้เฮ้ยโอ๊กโยนมือเหรอโอ้โหโอ๊กโยนมือครับจบแล้วครับแบบนี้มันตัดแบบนี้คือมือกากไงเพราะใบที่ต้องอยู่ในเด็กอยู่บนมือเจสบอกแบบนี้สวยแบบนี้สบายแล้วไม่ได้เล่นไม่ได้ว่ะโอ้แม่งอยู่บนมือมันต้องมีบอลไฟต่อครับแล้วเรียกป๊อปปูลัสมาอันนี้คือถ้า SP อ่ะ SP ใบเดียวเอาไม่อยู่แล้วOh boy. Loading it up and then using the effect of the oak, sending itself and the link Rebo to try something from deck. Jesse does not have a response here. That's a breath of relief for Juan. อันนี้คือเอางูนะเอางูแปะเพื่อนมั้งแล้วก็รอวัดเทิร์นหน้าไม่ก็ป๊อปปูลัสตอนนี้ไม่ได้ป่ะวะไม่ได้วะจะไปเรียกใครวะมันไม่ได้แล้วอะของหมดแต่ป๊อปปูลัสมาก่อนอย่างน้อยก็ได้ฟิลแล้วฟิลแปะงูเล่นต่อมั้งมันได้แค่นั้นแหละคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วอะถ้าเป็นโลกจริงตอนนี้ทำได้เพราะโลกจริงมันมี Snake Eye Devil Star ไปแล้วมันแปะแล้วมันกระโดดยึกยักได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้ต้องป๊อปปูลัสก่อนที่เสิร์ฟฟิลเพราะเวทกดไปแล้วอันนี้นะครับคือสิ่งที่ทำให้ Snake Eye อยู่ได้แค่ Tier A แล้วไฟคิงเป็น Tier S ครับเพราะว่าไฟคิงหลบเบลเลอร์กับอิมเปอร์ได้แต่ Snake Eye ทำไม่ได้แล้วก็แล้วก็แบบไอไฟคิงมันเวลาของมันอยู่ในหลุมครบอะมันแอคชั่นมันเยอะกว่าแต่ว่าเสถียรกว่าคือ Snake Eye ไอ้นี่กว่านะใบเปิดเยอะกว่าสัดส่วนแต่แบบไฟคิงคือแบบเวลาของมันไหลต่อง่ายกว่าเยอะ Will Jesse finally open Snake Eye Ash? I mean, he did open it last game, but we'll see if it's Temple. Okay, he does side into it. This will force Juan to, if he summons,
summon a monster for Jesse as well. Yeah, that's going to be โหพี่ very, จวนสงสาร very เลย tough. เฮียเวลเลอร์ใบเดียวรู้เรื่อง There's no graveyard based disruption. No bonfire no win ช็อตเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ถ้ามีบอลไฟชนะเลย Nothing that would majorly impact the field. แต่มันไม่มี Just loading an แล้วมือแม่งเป็น there. Snake Eye Oak อีกใบหนึง We'll see if Jesse has any of the starters now. I think after this weekend, we're going to see a lot more people pick up that field spell. Oh, I think it is absolutely mandatory for both these decks. And there is a โอ้โห one for one. One of the best ways to summon out a level 1 from the โอ้โห There is so much value. ทิ้งการูนิกโคตรเก่งอะ Free in the graveyard. โคตรเก่งอะบอกเลยทิ้งการูนิกอะเจริญพรญาติโยม Left in hand, a normal summon not committed yet. คือคอร์สฟรีอะทิ้งการูนิกอะมันคือคอร์สฟรีไง We know there's only one card here really for Juan to access. พี่จวนบอก Juan now has เชี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย go for his opponent's oak. เดียเบล3เวท3ไม่ขึ้นบอลไฟ3ไม่ขึ้น แม่งขึ้นโอ๊คให้กู land into the graveyard. We're going to rebuild a wall of monsters and a firewall of sorts. And โดนละ that's a one line of defense. งูไม่ได้ตกหลุมแน่นอนครับงูโดนดันลงเหมือนเดิมไม่ต้องห่วง I mean, yeah, Jesse definitely. This is his game to lose. งูคนนี้จะโดนดันลงข้างล่างเหมือนเดิมแน่นอนครับไม่มีทางให้ตกหลุม พี่เจสไม่มีทางให้งูคนนี้ตกหลุมแน่นอนแต่ดึงโอ๊กก่อนดึงโอ๊กอีกฝั่งมาก่อนอย่างน้อยก็กันตายครับเอากันตายก่อน So the oak has been taken through the Flamberge effect. Remember, Flamberge can take from either side of the field, which is really cool. I think that's like a very under. เฮ้ยพี่ต้องชุบตั้งกัน Flamberge are essentially the same card, just different. แม่งตีเราตายอยู่แล้วต้องชุบตั้งกันไหม And the oak from Jesse says going to summon out. คือตั้งตีก็ได้แหละแต่ว่าแต่มันเข้ากันแหละสุดท้ายเนี่ยมันโดนระเบิดอยู่ดีครับตั้งตีพลังเยอะกว่าแต่คือดาเมจมันจะเข้าเยอะกว่าดิเพราะเวลาแม่งเจาะแรงครับแต่ไม่เป็นไรสุดท้ายมันซีแลนติสเดี๋ยวมันก็จะระเบิดหมดอยู่ดี Not much, but it's one extra layer of protection. ไม่เป็นไรได้อยู่ And Jesse adds the original simple spoil Snake Eye from the pop log. จวนพี่ต้องอุกกาบาตอีกใบหนึ่งว่ะมีวะอุกกาบาตเบรกว่ะตอนนี้ไม่งั้นเจอกันทัวร์นาเมนต์หน้าครับไม่มีครับเกมหน้ามีแต่ทัวร์นาเมนต์หน้าครับพยายามสแปมมาก่อนกำแพงมนุษย์เชื่อผมปะ5 ตัวยังเอาไม่อยู่อะเด็กเจอเฮียไฟคิงเซงไออะกำแพงมนุษย์5 ตัวยังเอาไม่อยู่อะไอ้นี่โดนดันไอ้นี่โดนยิง2 ใบโดนไอ้ซีแลนติสยิงครับที่เหลือตีหมดตายเดี๋ยวรอดูไปแล้วงูมาแล้ว1โอ๊กหน้าโอ๊กก่อนเอาโอ๊กก่อนเฮ้ยงูเลยเหรอเท่พี่เจสบอกกูรีบแล้วตอนนี้ไปครับงูมาเลยครับไม่ต้องแวะละ Yep, just going to be able to keep the body essentially while moving the poplar into the spell and trap zone, giving a free send for the original sinful spoils. There's only one mystery card here from Juan. You can't be doing too much. Even if it was something along the lines of Nibiru, there's not a whole lot of follow-up. Jesse has plenty of ways to be able to play through that. Because the Garunix is already in the graveyard. Once you access the Fire King Island, you are able to add anything else in the graveyard to summon. ไม่โอ๊กก็โพนิกละน่าจะโพนิกแล้วครับถ้าไม่มีน่าจะโพนิกละโพนิกละอันนี้ Probably going to be going to the Fire King line. Yeah, I imagine you grab หวานเจี๊ยบครับผม Onyx effect, get the sanctuary for the island. And what I think is going to happen here is once island is activated, you destroy a fire, add Arvada, Garunix effect will send Kirin effect will destroy something and summon that Arvada out of the hand, and now you're protected for the rest of your turn. ตอนนี้ยิงงูก็ได้นะหลุมอีกฝั่งไม่มีครบ2 ใบมีใบเดียว Oh, because he was going second, likely sided out the sanctuary. เรียบร้อยยิงใครวะน่ะโอ้โหยิงคิรินจากมือเย็ดเท่ให้มันได้อย่างนั้นดิต้องงั้นพี่ต้องงั้นทำต่อไปทำดีแล้วทำต่อไปคิรินลากพระพิฆเนศครับ1การุนิก2คิรินนะ1คิริน2การุนิกได้เหมือนกันแล้วแต่จวดไปใครก็ได้จัดว่ามาเหมือนกันครับ Yes, they're calling a judge to confirm a ruling here. Now, it's about the summon from hand, the hand trigger summon, because Garunix can activate in the hand or graveyard. So they're
ทำได้หมดในหลุมก็ได้ในมือก็ได้ครับปังช่องนี้งูไม่ต้องดันเลยอะงูโดนยิงตายตอนนี้ก็ไม่เจ็บเพราะหลุมไม่มีให้ชุบละหลุมไม่มีใบเดียวยิงฟิวผมบอกแล้วให้ตั้งกันพี่ชายไอ้เหี้ยแต่ไม่เป็นไรครับสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ตั้งเดี๋ยวมันก็โดนตั้งตีอยู่ดีตอนเป็นซีแลนติสอะมาฆ่าเท่ากันแหละเดี๋ยวมันโดนอยู่ดีเอาหมดเก็บทุกเม็ดพี่กูเก็บทุกเม็ดเจสซี่บอกกูเอาหมดครับอันไหนของฟรีดึงก่อนตอนนี้ดึงได้ดึงก่อนดึงได้ดึงก่อนเฮ้ยโอ้โหชูปี้ก่อนเราอะตายแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งระเบิดเป็นบ้านเลยโทกะโหระเบิดเป็นบ้านเลยอะระเบิดเป็นทุ่งมันระเบิดเป็นทุ่งเลยครับพี่เจสระวังช่องบังพี่ระวังช่องบังนะทำดีช่องบังนะอย่าบอกนะจะตีตายอย่างนี้เลยอ่ะโอ้ยว่ะนี่ไงแฟมเบิร์ดดันเนี่ยตีตายอย่างนี้เลยครับพี่จวนไอ้เหี้ยโอ้โถเอ้ยบอกให้ตั้งกันพี่จวนกูอยากตั้งตีเรียบร้อยไอ้สัตว์พี่เจสบอกกูยิงฟิลแม่งเลยแล้วกันโอ้โนตายเลยเนี่ยเฮ้ยบวกเลขก่อนเจสว่าไงพี่ตายยังบวกดีเท่าไหร่วะ3,600โอ้โหตายอ่ะไอ้พวกนี้เหลือตัวละ800 700ไปแล้วบวกเลขก่อนเจสบอกแป๊บหนึ่งบวกแบบบวกอยู่อันนี้ต้องลิงก์อะไรอ่ะอันนี้ตัวอะไรอ่ะสารไรบูด้วยไม่เอาทุกเม็ดจริงเปิดช่องแล้วมาไม่เป็นไรครับถ้าจบซีรันติสสุดท้ายมันก็จะภาพเดิมsomething like Nibiru at this particular junction, but that wouldn't really matter because the Arvada is already on the field. มาเลี้ยงใหม่นี่เอาของคืนด้วย Back his oak because that belonged to him. So now we're down to 3. Remember, likely you're going to try to co-link your copy of Promethean Princess so that you can get some instruction along the way. เข้าแพทเทิร์นยิง2ที่เหลือตีตาย Don't bring something back. โอ้ยเจ็บแต่เรตติ้งไม่ได้ขึ้นนะ There is a way to use it, but I don't think ไม่ได้ขึ้นนะช่องเต็ม you can destroy your own cards, your own fire monster to get ไม่รอดครับ Phoenix to come back during the battle. งัดตอนไหนก็ไม่รอดโดนยิงเลยตายแล้วเข้าแบทเทิลยิง2ที่เหลือตีตรงหมดตายแล้ว 2,700 3,000 2,000 กว่าตายแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็1,000 กว่าแล้วครับตายแล้วครับแบทเทิลยิง2พี่จวนอุกกาบาตไม่มีพี่จวนบอกกูไม่มีทั้งนั้นตอนนี้มีแต่ใจครับลาก่อนHe has the Invitational Championship. He will be the undisputed UDS champion. Not yet. We'll give it to Horn until the very Let's not celebrate too early. We are seeing the Promethean Princess attack. Nope, that's going to be met with a Link Karibo activation. เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ยิงอ่ะ Was that chained to the attack or not? พี่ไม่ยิงเหรอ Huge difference. If it was chained to the attack, you don't need to do anything. อ๋อไม่ต้องยิงก็ชนะเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอวะไม่ยิงด้วยเหรอทำไมไม่ยิงวะหรอวะไม่ยิงชนะวะ0ทำไมกว่าอ๋อชนะอยู่ดีมันเกินแล้วครับไอ้เหี้ยนี่3ตัวก็ล่อไป 8,000 แล้วไงมันชนะอยู่ดีไม่ต้องยิงด้วยต่อให้ด้วยไอ้เหี้ยชีวิตมันดีราบรื่นเหลือเกินพี่เจชนะอีกแล้วเหนื่อยเกินวะไม่ไหวปะเหนื่อยคนเจอด้วยเหนื่อยทำดีแล้วพี่จวนยอดแล้วครับไม่ไหวพี่เกมท้าเรามือกลับนะเจอนกย่างจัดการให้เสร็จสับโอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะขอบคุณทุกคนมากครับจบไปแล้วสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะเดี๋ยวมีต่ออาทิตย์หน้าน่าจะมีงานแข่งทีมนะครับดู TCG นั่นแหละมันสุดละ OCG มันจัดงานไม่ไหวอะต้องรอญี่ปุ่นอย่างเดียวนะถ้า OCG นะประเทศอื่นไม่ไหวมีแต่ฝั่งยุโรปนี่แหละที่งานดีนะครับยุโรปกับ NA งานดีนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ